Dorang semasa ulau na balga manang ulau panadatat didok na tua-tua molohala na mangulau nadat patuduh tarompo do ahamay tarompo do adat do tarompo. Pinukan no pukta ima si zulu-zulu tubu pinita pinopat ni sinaja hasibuan adok kita opat. Ima hutabara panggabian hutagalong hutatunuan. Las namo pahita sinaja upukta sinaja hasibuan. Didok na tutua matapu bulong mapono sa kalam matnata suhut na punasa matnasa tasut matnata na punasa ugasan. Sudido hita hasuhuton aliang ko na punasa ugasan hamu tagalog duate. Doho mahamet tong hasuhuton. Ima dohoton nami sa tupnap tupuy sinaja sibuan. Alanima dinaning mamuka ulawnok kita matos nitahi hita. Molohami piamang makatahon aka ang gidulim hahadulim na adong diutaw sa dahata do hita tiamang. Ay diyan non wasa to pajujuluh kalakon. Songonido, jalahu pa wato kami mazupat dulo na raw siya po napasogit. Molohame di son pinopat ni opuk taguno mang lo sa suba pusolan ido di pakihami. Molo di po napasogit takas do hubotoy jala to nanupukta mahula-hula mabono do hita. Aliala niya ha, ala gabi do hita. Gabi ma tuakani na mangihut jala tatonahon tuaka galing ta unang bedong simasa sa songoniate. Alayang ko tita na pasirahan nun, nung nga sa dabi hami amang, pinopat na pong tago ng mga lo sa sabak pusoran, iman na hugwanin na kaningani, pinopat nila na jay hasibuan. Jala ima hami na jong disonway. Dohoton, matos ni tahita, asa dapot na uli dapot na dinggan, asa tapok kaulota. Hatawot pa sa hatong papatulo tu, hita na mahamarang pinopat na pong tago ng mga lo sa ima, hutabarat, pangabian, hutatunuan, dos na tapok kaulota, ba na makatata. Mauli natin, dihahaduli namin. Bolo sa sitongnan yan, ala dihahang do, di na mamamuhay. Jalapos dorohan namin, ikon dahahang do, napasikopon. Bolo tung pedilabung mo kami dahahang doli, las marohan namin disi. Ala hatam do, hata nami do hatam. Ido nanaing si hula honota, dibaga sa sadaryo, sa hato na mangihut. Ala hitaro si sada anak, si sada boru. Ala sa duduk rakana, sa duduk donang rating na, bolo suhu hahana, suhu donang hanggina. So niluhonon namin hangdoli, mardongam noli ate. Tabuhay ma ulot ta, gabi horas hatam hata namin ate. Mauli ate. Gabi majala horas majala gabi. Talumuwi ma, dihamuda hangdoli. Raja Huda Galung, suaraw nuwain siya Raja Huda Toruan. Bolo tungpe hami na makasuarahon ulauta. Las maruhata di bagasat dami las nurohate. So ni masuara namin parjolo. So ni malang di haanggi. Di hita huta toruan. Sada masuarata de. So ni malang diopong nami raja hasibuan. Sada mahatata gabi horas. Ato mamang namalo. Gabi amang gabi. Dinalaw mamuhay hami di las niroha. Asa songo padok ni namatua. Marsidiyur tujuluan, matanggur tutapahan. Gabi amang. Asadabo atong dihami na niluluan, jala jupang na jinalahan. Matutu. Atong amang namalo, alu-aluhod namang maparjolo, tuamat na matua di bata. Gabi horas. Nung di alu-aluhod namang tuamat na martua di bata. Asa, dabotan akan nauli, dabotan akan natiur. Alu-aluhod namang, tu boras pati ni tano. Gabi jala horas asa jupang saluhut akan nasinakaban ni roha. Asa alu-aluhod namang ma, tuliat na lulu raja saluhut na. Gabi jala horas. Di salani amang namalo. Ala marmulado nauli. Marmulado nang naringgan. Asabayin di hami godang mula-mula.
damang gondang mula-mula. Tingkat do hata na marsoba do hata na elek. Asa dapotan dia kapaso-paso. Sa luhut na dihami. Tan lumobi ma raja hasuton. Dapat terdamang gondang soba. Gabi majal horas amang namalo. Asa binay matong tanuliat. Manopa pinggan paso. Gabi amang. Ba't di hami gondang liat? Lau pangalapan, paso-paso. Dapat to namang. Daga! Buka baca!
adipati paho di hami gondang liat. Alani mamang namalo asa tung dabot hadameon dabot las niroha dihami talumuwi hasuhuton hutagalung namarhamarangki asa tung marsipasaurat dame dia kana hurang lobi asa dabot kana liluat jupan nazinalah dihami bay namang godang na marsisabi-sabian marsisiuan. Dia mamang namalok. Nunga dito po diho dia kapangidon nam. So ni manang dihita sa luhut na marhamaranggi. Ditikyon jalotama dia kana hobbari. Mararupod dia anak kota. Laos. Omma dalata paborhaton ni anak kota. Tina mamuhay parumatanggaw na baru. Asa tungadong. Nalaho tikiron na sida o tik sosadia pinon tapatu bate tinalaho marmeme. Alana so padok ni namatua dopak do marmeme anak dopak do nang marmeme boru. So ni manang dihita na maramarangi. So ni manang dihamu raja namang boru nami. Partikian adong do lehono namin no dihamu ate raja namang boru ibasikop pami majo dihami ate gabi horas. Ato ngamang namalo. Stokit. Gaya. Lalabab meme, pengantin agak tujolo otik. Ito, agak tujolo homotik. Tatusi do nedo na yate. Ito to, unang gabi sa masyatusan.
napatut di jolo, napatut di pudi, dahil nangot do si pangitubo di son, imana mo jolo mapmeme, abang namause, meme maanggina, baru sudah kita mangyuton. Anggoy kay boto namin, leno namin do tikete, alay sa siho kamu majo hami, habaga kon ni hula-hula mon, idohon namin, pitagot ng tamang. Gabi horas. Atong amang namalo. Di na dopak do hami marmeme anak dopak do nang marmeme boru. Baik di hami sapur marmeme. Sungguh hati hutang anak. Sungguh marmeme. Langsung jom hono dengan namu. Baru mangiut angkira. Mauli mamang namalo. Songon ni manang dihita. Sa luhut na hutagalong margana. Suang-songon ni manang dihita na marang-maranggi. Ngabuha, asikop siya tong-atong atta. Asabuta basa tu raja ni amang boruta. Nunga, atong songon ni manang dihamu, raja ni amang boru namin na boru namin. Partikyanon, hubasa tabi tuhamu. Marsuara hamu. Kita kembali ke tempat. Narong do so pariban di ba di parpapan di ba wah. Saya tanah beta ba? Gabi jala horas. Itu tutu. Mulai hati di Tuhan, mulai hati nang kita jalukna. Di gora-gora ni hula-hula nami raja huta galung. Kami betong totong maneng ro songon neng marsoba. Diaduannya hula-hulay. Molo tumpe non. Soba nami di hula-hulay 10 jari-jari 10 sayadaw si majujung balas marohamu nama jalo hami ati ama. Gabi yang baru. Alani amang permusik nabi. Gabi amang, gabi. Aroma hami. Sautik, raja namang boru adorang so di jaloho godangmu. Ditiki narohamu pasaha soba-soba. Laos disima hupasat hami sabi-sabi. Gabi amang. Dos maruhat tate, Dos mardung maruhat. partikian. Dos maroham. Gabi horas jaloho magondangmu. Ano ba hula-hula nami?
Beda mga magod ng sobay. Ay di ako makinatay. Mauli hati ma rajane amang boru di paduha muna nakin holan hata marsoba. Sikap ni na pinatupamu di bagas salas ni roha. Dohonon nami ma songot zamita na siya tuhata. Asa tujulu hamu dapotan mual na tiyo. Tuturuan dapotan apabaga na lomak. Di sikap na pinatupamu. Asa jupang matong lihamu na niluluan. Dapot na jinalahan. Ibur-ibur magurang danak obuso pura-pura. Pita-pita nami tomata na martua di bata. Asa ni siga mati baho ni apehot tu salean. Oras mahami hula-hula muna majalo. Tugada na madihamu parburuan nami na mangalian. So niya paduhan nami alay adong dung tabuhui tortorta. Narap sa dapat jaluat dohita di haroro ni hula-hula ta. Dos marwat tate. Ato ngamang namalo. Ajo mamit tate. Hasahatani. Alana sungunon. Amang pati nami. Ala di pasahat akabuno nami o do pasido at natonggi. Olo mang olo.
na di tanga siya mukod yaw mo nate. Ola mang. Ang ko na tanga kabirakon, tuhu pagod si pa sa hatok ko. Olo. Alahudot, mabayan, pasahaton alulod namin tutuhan. Adong Gabi, nang manabay pita-pita. Ido. Asa tapita ko takta. Adong nang manabay, Ido. Roa mo sudi. adong tupan nang manabay. Iya. Ido. Ido, Kamu sudi, adong Ido. manabay. Risita, Ido. Iya. Okay. Iya. Adong tupan nang manabay, nga. Pita-pita Okay. sorry mat dapat. Asa tapita te. Amang pati nami. Di juluho si Lubaon, di pudi si Paimaon. Di tonga-tonga si Harangguan. Nung nga si Kopi Hami na mahamarangi, masih sabi-sabi, masih susuk. Tanda mo, biburo namin. Ananima, asa sahat na uli sahat na dinggan. Najo pita-pita mo. Gabi. Jalo. Aga, ya mang. Didok na dua-dua. Ni tahu baik tio binatu panuhatan. Baik jam si tio, dapat ton, baik tuhasatan. Sana dua kamu. Hora. So ni ma ala jawota na mahula-hulata palogi di hamubono nami si di hokamya goni. Hita hasuhuton ala mano mula-hulata ala sianot to halakiro muli sanom may tamabaris. Hasuhuton. Niyabangan. Ima hula-hula nami siyanlagan. Anang nga mga nadi hami na janami lau manomonomo di hanonomuna. Di jauh hami mahamu asano hamu tupogun laman nami. So ni majujo di hamu hula nami. Hita na mahamarangi di sok kita. Tuhita odoran na hula-hula na bangan sa lagan margana. Rap dohot sudi paparan na si Raja na baton. Bono nami bertamu goni. Kasi sigalingging na nihutaon, dohot naro siya luar ni kecamatanon. Asa sa dorak kita, tarlumubi dokat tubuh nami, na udah magtami nihutaon. Suhud. Bono nami tatomu-tomu hula-hula. Boru bere-bere, Bono nami tatomu-tomu hula-hula ta. Naksoni dohot Isok kami hula-hula na. nami. Hula-hula nami purba, tulak sinaga, bona tulak sinaga, bona nari manik, dohot matamal nami silalahi. Rodi hula-hula na marang-marang kedihami sa luna. Sa odora mahita na sa So hula-hula. honom mahitan non. Anana masya doba-dobat sanadon na kulahula ta hita sanod da. Las soni Asa, ma dohot dokas sa tuson hutan na- nami. tuson Alala mahita. nami, pagihula nami. Bono nami di sok kamu bokamu goni tuson. Di jauh hami ma harajai hula-hula nami tulang nami si Hobing. Las mangiho mamuset di jauh Bora, hami ma- tulang mamuda, nami dok, si tubutan Majutak. Bona tulang nami si Topul. Ihita Bona marga nyari sialagan nami na dong si Majutak. di desa Bangun Tulang na nami Mulyakon. si Ringo-Ringo. Ang gidoli nami turnip. Suang songon. Jow-jow ni. Jow nami ma, Raja ni hula-hula Makulta, nami si Marga Matuan nami Utagaru. si Hobing. Mauliate. Tulang nami si Ringo-Ringo, bona tulang si Topul, bona nyari nami si Majutak, hula-hula na mahamarangi, Dihita tulang marga purba. huda-hunu, Arang karena itu loro mamula tudo sa di nami. Barkelengot Patikyonon, basta tami tu Asawa hula-hula Bang nami. Johnson. Naboy ro di bangsa Tikyon. Lao saudura kita kerajaan nami madapot raja ni pargelengota. Omma partikia tuhita. Gora-gora ni pargelengota. Duk simpulan non. Tortor permasuk ni hula-hula na unabangan. Marga sialaga do hula-hula nasida salu na. Di pudi nasida mahita. Mungkin sada nama godang panomo-nomo tuhita salu na. So ni masyak kita. Borsa sirumanggur marga siobing. Oleh ate. Ana nang dapat turut tama pamburota. Sa odora mahita sude paparan ni sialagan sude rodi huna baton. Bona tulang si Topo. Naro siya sigalingging na dihutaon, dohot naro siya luar na Asia si hutaon. Bolga. Lap Boru dohot bere-bere. boru bere-bere nami. Dot dengan tubuh nami. Las ihuk mano sude hula-hula nami. Si Siyan Topo, hula-hula nami boru purba. bere-bere. Tulak sinaga, bona tulang, bona nyari, rodi Dot hula na orang angki dulu sude. nami asibuan boru bere-bere. Dot dengan sabol tok nami tapu bolon. Boru bere-bere. Nasa para to doh Sa odora na hita sude akababa, dohot tawag Asa kamang martabat boru. kita mengedomi Dan Jojo dia Pamorata Marga Utagalu. Di basta tami patikyat tu tulang nami si Ringo-Ringo. Tulang nami. Saudi nai hurala tami utabay hami. So ni manang di hamuna donga samudar namin na ibaho. Boru bere no ibebere. Saudura kita aparasi doli. Oleh Lang ihutaw nung. Ngana debi hamuna dyan nami. Abo yamang. Abo bitami ko ta. Ngawe, Amang pati ito. nami.
Asa dito mo to mo ha, medyo hula-hula namin. Badamang, godang namang, badamang. Godang pa naman, badamang. Mga pasok pa na tayo. Togo hula-hula tayo, togo. Togo, togo, togo. Ana. Oras pa nila tayo. Oras lang, oras.
Musik pop kerajaan hula-hula namin ang pokot sa Tsandagan. Anak ulong tamu rajai hula-hula namin si Opi. Si Jano at Timanakot, ihamutulan namin si Opi. Alas ulong matutulang namin si Ringo-Ringo. Boda tulang si Topul, boda nyari si Majuta. Hula-hula na mahamaraki, huda-ulo. Masuk kamu na namin.
songon Tua holong dunga sada Holong bina holong pi Dua rohan umadomu Di padomu Tuhani Oh nama dong aku gabe Dongan mekel dongan susah Unang behi kamar sirah Saleleng di tanah Kaholongi maaf Songo nama kaholongi ho Oh nama dong aku gabe Dongan mekel dongan susah Unang behi kamar sirah Saleng di tanah Aholongi maaf Semua kaholongi ho Lunga hutodo ho Ay lunga hupilit ho Ikaw po madong aku ito Dongan matuan Aholongi maaf Songo nama marholongi ho Ale asina Ay nunga utoyo ho Ay nunga Ikaw ko naman ako ito Dongan matuan Ala geleran tuhita suhu na nebangan nama. Perjolo mandos sen suhu bona suhut. Ihuk ma itan amarangki sude. Ihuk ma do boru bere nami. Ihuk ma sude hula-hula nami. Mapain holong ku bebere monodok papu monon.
Tuhan bikelek mo Kung sotar lupa orang Tingoluki Di parudu-mudu ho Sahatu sahur madura lehonro anak sona sahatu mardini marmono Sokudo sude papai nani Paheno kuho sona Paheno kuho sanga Namang dai nani Purjui Ale Tuhan Namoti matoto Lehoru purna gajah Sahatu sahur matua Lehoru hangasona Sahatu marnini marnono Aduan dumar gogo au tahe Kalau sokuro sude papai nabi
Bahenok kuho sona, bahenok kuho sangap, damang dari ngandi nabur jui. Tuhan, ngamo di matoto, jamangi, jauh dari ngandi. Ngabi atinang parlemen, ngopus behilala mo, anggon parlemen no pasobudagas mo ni Julo nami. Ananilason nga namin, ananita pumanaw di atinang. Diha muna hula-hula namin na dyan si Hopping. Do pariban namin po ng Hopping. Tatlumobi ma, di hula-hula namin akasimatuan namin si Alagan. Do akapariban namin do nga sa huta. Sa luhut na mahamu na makahulong yami, tatlumobi anak namin do parlemen namin. Dinarohan mo mabigi, sohanan ni parlemen namin do anak namin. Last sonohan muna, last di pa tupahan mo, pagpunitangan muna, two. Yan ako namin do to parlemen. Jadi dihita sa halog na parhobas asa mga radihita. Balos ni Nauli na Ananong jukba partikyanon, masipanganon na mahita. Matamiang mami tutata. Ang giya tupapeng na mo sa limatuat-wak kanina mangiyot. Asa dong totong lao mamuda-muday hami. Suang-suang ni kapapen na muna kanisa nami. Papunitangan na pinan. Basama tuhan di pakihami may ito na maguna. Dohonon nami ma. Suang hatan pa sa mga lusin na pinatupan. Asa matalang mapapabo. Dito nga ni Rubian. Horos mahami na madyalo, talumobi ang nakota di ba sa tiklod. Suang-suang ni ma'am salut na hula-hula namin na mga liyan. Sino bodi madono namin na dyan namin. Pengantin isiraha majo. Lagan. Roma, si dibagi jaga lapan dua halak na itu halaman yang sutono. Ale orang keter dibagi, jolo garuk macam tadi dibagi. Kami so tudu-tudu ni si Pangano juhut na saud. Apa siya Matulus? Molo pe pakilala na sa hurang siko, hurang balga, ide beta patupahan. Matulus. Dadatus namin manang naulit namin, ide beta patupahan. Basa matuantok kanina mangihot. Dita beto paso-paso di hami gabi kanula namin sino papan. Asabuy kana dyan namin natulak na buto. Tapatupahami usikop ubalga sanon masugo haduan. Doon namin son hatan pasa pasikopot hatan namin sa kami magkahutagan. Asa tiniti tinopak golang-golang pangaruan na. Sonop pa na dyan namin natulak na buto. Pagurin si Panganon, juhut na masaudana at patupahami magkahutagalong tuhan hula-hulan. Basama Tuhan itu hani mamanggohi paso-paso. Simunang monang, tasalam hula-hulata. Sebagai harotasi, buat kamu jatuh sebelah kiri ni ulau no. Sebagai harotas. Ala sa puldua si pasahatot ta. Mga radihita sa puldua. Sebagai harotas buat kamu jatuh sebelah kiri. Iwot. Kita hasuton para anak do perbu. Idan do ikan buat kamu tujabu ni hasuton. Amat tabar halaro orang. Dan tamo tak dabe. Para memu. Bangala pas-pas perbugaso siyetong ni basurota marhitin na posona. Nung araw hamu buat kamu madapatok kami hula-hula muna marang salagan. Tujabu ni hasuton. Juhut nomor saudara jalan nomor ni adopan. Buat kamu ikan tujabu ni hasuton. Sika ni nauli na rin di harap. Dapat tolong purba. Ison rohami. Neng pasahaton idahas pailohot dek kasi muduluzal dek kasi titiyo. Pertanyaan kami itu atas anggiat marhitiaon. Lohot na huli, lohot na denggan. Udur kamu udolok, udur huturuan. Jalah hutiwan na makapasaria pas semua tadi amuna. Asa dokon namin. Dibuat ikan itu jabuan. Asa tahun siya baloy na palingan nilang liang. Horas mo mo namin naman jalo. Hugada na kami hula-hulu na mga nasido. Tuhan suhuton. Salam ni Julo nabi. Ikan maberes jauh. Udah Pur. Pasal kami ma hula-hula namin purba. Asik kok isi. Nejolo jawon.
Piring panganan do pemang raja ni perbas nami. Bok kamu aku teh itu son, aku. Husu perboru. Idahan husu perboru. Idahat tu Bok kamu hasuto son, parboru. aku. Orang dia aku teh ada pamu. Idahat tu hasuto parboru. Persubang na salang marmiak-miak ihas do perboru 10 halak. Partot diamu. Do deke si mudurur. Mudur tu Idahat tu hasuto parboru bok kamu. Abu be. Oh, lu tuk sokono penaboy tarpat. Marong siya ha, idani. Dang do be. Di tabarhobas. Ina. Bok kamu jo idahat tu hasuto parboru. Penaboy tarpat pahami apa dari tikion. Amat Hasuto parboru. Ay dia na paru. Tangko-tangko ni dekke. Jalak kamu. Tangko-tangko ni dekke. Oke. Nakin ne pen sinakin ngamang baru. Ay dia. Bok kamu idahat jo tu hasuto parboru. 10 halak. Dinong takas hot pardongas sari peomuna. Oja di pasu-pasu tuata marhite parhaladona. Rodo hami tupuguni alamam muna. Romo san ito, pagkipran, bok kami kani. Mamukka dia kaparadatot. Di buah kami do. Di Lumobi ang tabarhobas. tulang Bolonung mata bagi ikan. Isoni Boy dia mata pada na tokong sayuri. Tabada na marok sayuri. Partot dio muna pasu-pasu ni tuata. Mardalan. Mangaton idal lason. Ay dia persoalan besar itu lamu Ubay kanya. kami do deke na gajang asa gajang ma barita gabi gajang barita horas pasu-pasu itu ata di persari pemuna jala guaron namin do deke si mudur-udur asa udur hamu tu duluk tuturuan udur mangulaon aka naopar tuloman neran tuata deke saha Ngaberes pedi jolo do di samping. asa Wah, saha papang masih gabi kok surya sa. saha mapar haurasa Masih kok isa. saha manatasa Masih kabi kok. asa dapon so Ika buah kamu tu alaman di hasuto. Tu parboru. Ika buah kamu jo tu hasuto parboru. Tabayamu. Tu opu kibran. Unang jolai tabat-tabat. Buah kamu ika jo tu hasuto parboru. Songon si panganon. Do deke na bu pasatami do onom mahatan na batua. Si titi masih opa gola. Ibantu jo, ibantu. Ika tu hasuto parboru. Do deke na bu pasapaham di. Pardongas sari pemuna sadari. Ika tu hasuto parboru. Kamu jo. Sabuk kamu jo na yo pagkipran. Ora, anam majole. Nyat do Jagal behu. tu son. Unang tiba 2 hali, unang bajo teh 2 hali. Galungor 2 halak. Ay so sudah Ibantu mo jo nya. Tu hasuto parboru. Nah. Roma Zohamu amang boru nami 2 halak. Sian huta galungon. 2 halak. Stabagi dekkeon. Ama Devi. Owa ina, ama Rizky. Coba mo piring isa nila. Pak Tabita. Stabagi dekkeon. Pinga panganak ko na boro, Mak Tabita. Iya. Pasal Tapasigup. Dalo, naboro. No, dobe, pinga panganak ko naboro. Sahat. Pinga panganak ko naboro na Ma Eka. Sahat. Si Linda. Huwapo namin. Huwapo May. Wala ka daw sahat. Pinga panganan ma, tunang marangki siya lagan na di sigalingging. Sa tabo, nado, natutoy. Mula, pinga panganan tuang gidoli turnip. Pinga panganan tu, turungan sa barong si Barmata. Si Volga. Si Barmata. Huta galung nasa si Volga. Pinga panganan tu Saragitua. Ulu ni deke tu boru tagalung nasian si Volga. Boru huta galung. Dok kamu jamang baru pamurong mo na man sa perwas manarona kuha husuhuton. Ulu ni deke tu na boru siya suhuton. Aku husuhut. Na boru Pinga na. panganan tu munte tua. Huta galung na dibangunon. Pinga panganan tu Nomba ulu ni Parpi deke Raja tu huta Stepa. barat. Raja Na Stepa. dibangunon. Alo. Non natuton. Nomba ulu ni deke tu panggabian. Na di hutaon. Pinga panganan tu dongat tubuh nami narong di bangunon. Nomba ulu ni Masih deke Raja tu Stepa. huta toruan. Na dong dibangunon. Sa tamo huna batas di na di bangunon. Nomba ulu.
Doho tu pitong pulang meha mo. Jolo tamay mau lo sulos. Renova, oh Renova, pergaulan. Orang corona, pesona rohani. Renova, oh Renova, rahasia. Renova, oh Renova, darah lagu. Renova, oh Renova, pergaulan. Orang corona, pesona rohani. Unang, unang kahit may baito. Unang, unang erget may baito. Sotung mas burugano. Sotung marhaburano. Orang mabunga di ate kutito. Unang, unang kahit may baito. Unang, unang erget may baito. Sotung mas burugano. Sotung marhaburano. Orang mabunga di ate kuito. Pesuhut sama tusuhut. Rasa Rola barudut. misian huriatta, Tak, odo pesuhuti. madohata, Asa benang da? Jabar masuk bersama. nasehat, dohot Paraman, pasahaton, osang nagok. oti Kuwa kodang majuli. silas ni rohanami, dohot na paling khusus sosial ta na tabayan di huriatte. Jadi parjul sehali madohonon nami tuhamo pudean, naung sa udang amuna tuhami, ima tuhita sa gereja, dang padang bulu, dison rodo hami torop sopiga hami dison, sian anggota gereja ta, mungkin mau bereng 20% rodo hami. Jabar Jadi paraman. mau latih mata rot tutuhan. Parusut. Nasugotan, Osang nomor dolan hutulang purba. Bagason, yana kota, Ima, dohot dohot boru dohot dohot. dihuriai, Dohot sian di. bagas Ala torok orang na sida. tuhata, Ya. marhite na bosona. Ang giya masong natan ni Tuhan na binigyan na kaning, Molo si molohon sa jabar madok suhut. adong hapor siyaon dot pengharapan dot holong. Na Tali masir tulog masuhudi. matuturaw-turaw na denggan, molo diulah hamu na duay, Upariban. bawa dot boru-boru. Pasti Si Tuhan Tanti. menolong memberkati rumah tangga. Tahu-tahu, dia. Tu dia pihak memangalak ketujuan Pariban, dari si Tanti. Saya di pas-pas Sama Tuhan ina. mamu. Allah. Marana marboru.
asang Amagura dia tumadong opu di jolo krisan. keluarga muna. Senam metal. Burjua warna tua-tua. Upe suhut. Asa di pas-pas tua kamu. Gabi jala horas. Jala tubuhan la tubuh si korung dong amuna serma tua. Tubuhan anak tubuh boru. Asa adong dong amuna Opo krisan. serma tua. Jadi mana bay muse si donon nami aka otik godangan non. Upe suhut huto doan naman debi. Baik akan nama jalang, baik mungkin Kogi duhamu. akan nama ngulosi. Las marohamuna. Dan alani bagakna, alani Ya, gulangna. nga. Tung pas-pas ini tuhat nama mana baik. Maris kaya pada saat eh. Songon hatanu pasa si tua-tua don Nama nami. persanggulan tu Si naporuna. monang-monang madonon nami. Opo Asa tabita. utalo butua main na Pamat jalan tabita. potula porsea. O, Siya manis dolo tabita. diutay Bigay pana na tapat baro. tuhuta si mamora. No, sa parparora. Burjuma mo na Baro. dua marna tua-tua. Asa hato pamuasaya di pas-pas tuan saur jala mamora. Bana pa tangko na ihon na poruna. Permusin nami. Alalao. Jalan nami asu tabay maarbab. Si tortoran nami. Bama pasihuti mo siya limanay hu suhut nomor tinodohon. Hu amarode amasomat opo namin opo arimin dohon opo men. Lima. Ya. Jadi Kahamay. sudah ala rodo Tu. gereja tetap Silakan na dapat tamin di hutaw. bagi dua nami kak. Upa suhut sa silakan. Tetaplah semangat, tetap setia. Iro, oleh kamu. Ikut Tuhan lebih Silakan sekali lagi. lebih indah ke depan. Jadi Sa tamo hasap. terus Ya. doharta. Dan boy ko kuno suhut doda. Wanita ke depan na. Lumayan bek kamu. Kau memuji Udah pasangan tubuh silakan Tuhan, dari sun. keyakinan Wala pagi nami, dua bek kamu. Sehari ikut Tuhan, Ya, tetap nga. ikut Tuhan kak. Udah waktu nami silakan dari hutaw. Ke depan na akan lebih roh kakak bersama-sama dengan wanita. Puji Tuhan. Jadi sawati sian wanita. Tuang gidoli turnip Bersama na siya sigalingki. Jelas maroham kak. Semangat maturus di dalam Tuhan. Salamat sa Turnip ibela sa tayo. Dua na huna. Turnip na silakan. Dehoroku, mamujiyoku, Bibi na maraming iba. Sana, kuliyak. Enggan basana panguluan. Sepujiyoku Tuhan ipasang apa? Ku warnai, ku salut kau di gunungan, yang pakai aku dan pujian kau li. Aku masarude, aku tahu, perdoman orang. Tuhita sudah berparah dengan bato. Simbolo tua, saragi tua. Punte tua, nampun tua, orang sepang. Non, bibi na maraming iba. Kau rata kabagi kita sudah. Naman ka, Ato. Parang na sa sigalingking sudah. Nasa sigalingking sudah. Parang na sa sigalingking sudah. Dala sa masere. O sa baba. Tagbigay ni John. Mamatay. Datang dehoroku, mamujiyoku, Na anak kita mo sulit. oh datang Parang na sulit. Nagbabaron. enggan basana amor. Babae na sa lumasuhod. Puji aku mencoba bagi bersonda para kulina. Oh pakai obrolan arba sampai sana di Tuhan. Haleluya sepuji aku Tuhan sahabatku warnai. Ku salut kau di gunungan pakai aku dan pujian kau di. Oh, pakeo tunasarure, nadodogu, Toma, dapat pura na kamay. ora dohor prinalo, edehoro Baik, mo naman sawi. Tuhanai. Iba, Nama dapat kita naman jawi. Para kasahanan. Oras, Oras. Saya Isang masawa pa. Udah. Iparhubasa. dengan ni basana dohot asin ni rohana di bagasan sadarium merlas ni roha hita Na. Sopan ako. atas pernikahan ni Hutulak sinaga. Sopan ako. Jala ditangyang nami inang sayang giat ma
anak koton gabe jolma na marhabiaran di joloni Tuhan, anak yang mencintai Tuhan, anak yang Nama diberkati sopan kok hutulang oleh sinaga. Tuhan. Jadi kami rodo Dua, sian sopan arang asar naik. kor wanita sian Gunung Hermon. Dang na pola mabuane debe haminian. Memang adong do rencana nami ya mabuan ede di alaman alai ada dong informasi Nama sopan kok hutulang sinaga. Sopan arang atu bona tulak sinaga. Jadi mola petong songonon inang dua sini. haroro nami wala majalang pehami saunari las marohata di Tuhan jala ditangyang nami pe posdorohan nami di acara selanjutnya non akan Parmawin, ada si pedalo non Pelak PB, Saronong 25, MG, tolong jaga asar adong yang keluar mawin. hata sian hami adong do sautik sian kornita Bahan nak sopan arang ay nami. musuh. Non. Non sopan arang paulat toten. Nama sopan arang atu tulang na rawat nami si Hodang. Pasal apa tulak sinaga? Kelompok ta inang. Kelompok penel rut Ino, sada. sinaga ini. Bola mo siya sopan Rodo arang ay. hami dison. Bola jo sopan arang isan nay. Anggota Arong dua kelompok naik, penel tulu. rut sada. Jadi manang nasa dia Bola penon apa? inang sian dos niruhat tadi kan. Jadi tulang na rawat si Hodang. molo tunghu pasahat tamin penot. Tino di, not di. Nang tuwa me Tok may atin. masa tulak ta sinaga. Jadi songoni majo Ino, songon ah. hata sian hami. Tulak sinaga, Jala pasat dison tamu na ulah-ulah ta si mahulala Hodang. pasahaton nami ak kasi pahasatuhon nami. Tulak si Hodang, tulak ta. Boruta. Jadi adong do pena manabay. Jadi hujalo, bahano majalo godam. Setia lah, amang pargoci. Pasok. Setialah sampai mati. Kasih setianya. Setialah sampai mati. Berdoalah sampai mati. Seperti Tuhan Yesus berdoa sampai mati. Apakah balasanmu untuk kasih setianya? Berdoalah sampai mati. Kita arisan, umpakaw kita, umpakaw. Umpakaw, geser natin na, geser. Berlojong awo Tuhan, dua bina silambi, kami doa siapa. Horas! Allah dia Horas! Horas! Horas. Apa? Eda, may rodo hami dong. Di hula-hula kita suhut na mamaraki. Si Lalahi, si Hodang, Samosi, si Hamarbun, pasat tamu ina. Sayang dia ma Bekamu lima. Lima. kami arisan dosin rohan Mulai isan hula-hula majuli tidak. Kita situ. Selama menempuh hidup Lima, baru nak kamu. Lo masih dah ulat tak? Selama bahagia kepada kedua mempelai. Jadi isoni nang may mulai ate marituan ungay patulus tuha saka ang rata. Disono nga upapung hami arisata arisat dos rohan na adong dibangunon. Sayang dia matututong gimaw tugula asim mau tusira nang songon iti ho parmen burju ho marsima tuada. Molo Paman mo siya. burju maho na burju daw. Onom naik. Jadi songon ni do ning pasa-pasi do nami. Sudah, olo, perpungut doon. Lo bagian na doon. Hato maho Itu naik. mangiring-iring. Olo boy. Bekamu na sana say, uelu. Pasat tamu sana. Hubaru sialagan. Jadi tabay hami madang ika. Baru sialagan sudah. Mulai son ibereng kakak adong dua No. tempat. Sa tamu sana. Sada mo Sama si dala sana. 500. Olo sana. Sada si Tepat mo uelu. 200. Lima bagi haman no. Jolo manirokon nami. Selamat Hubaru berbahagia. sialagan. Selamat No, nama, menempuh nama. rumah tangga baru. Semoga Hubaru sukses. turnip. Semoga langgeng sampai Baru turnip. Maranak marbo. Baru sepermata. Jadi keluarga Kristen. Tahu. Ripe No. nasonang ripe na
Jadi Boru juamu marna tua-tua. ni tambah tua sudah, boru ni Salah lupa sana, tonga-tonga. Lama Jadi dua, sonari boru lupa tonga-tonga. dua. Jalo. Neng mendukung akangon. Boru lupa toruan. Yakinlah. Jadilah parumain yang pertama. Walau memang Jalo bukan sanai, boru lupa parumain toruan. anak pertama. Tapi jadilah Jalo sanai, seperti Jole. parumain anak pertama. Boy jadi Boru teladan hasian ni tambah, boru si bolon. berikutnya meyaongi Boru si balon. dohot akka boru saluna tenang. Sosoni matu kakak selamat daka. No. Lejo, boru Anak tangga boru hasian doda. Dan boru di si bolon do bion. Itu aja yang kita punya. Boru sian ni tambah. Syukur Tutuhani. Ngado lai. Mars panganon Ngaporo. dengan maha pami. Boru ni si bolon tua, boru si bolon sudah. Dok bere. Madi tuani melatih di kakak si panganon nele Ido, muka. Oh, do, bere. Alok natu kakak. Setapa ma pasu-pasu di kakak. Ido, pas do. Si madua anak, boru si bolon. Doho tujuan nih Lah kamu, nah, boru si bolon. tujuan tunadeng gamol. Las roha diperkenau kakak di waktu ulan na berbahagia si songo. Boru ni saragi tua, dok bere. Terbaik kamu Dong tolu. lebih mana bay, tapi tama kotak Ima, pa. kamu tolu. Tabungan ni oputuas tumorak si pituama, boru beren nang ibeberen Dua adong nama. ta Boru pukla bercetua. di bangunan. Lain pasal. Jadi di lasirohami itu Boru nampun tua. dohai marlas niroha. Siang Ido, ma lemena. lamu tu Ah. sehat na itu, lamu tu gajang na umur ni itu mengajar-ajar ya ke berenami di son. Bolo dong, di Jadi bere songon, nami berhutagalung, Bolo manik pe hutagalung. bereng itu Bertemu jole atik naik harot susup. So ni ma joharo Masuk, situasi suku bagi zaparot. ala cuaca Harota muse selai. jala Cuma sesuai tu gokon ni itu Masa ada kurang lao berdua? patora potulang siring-oringon Nga. non imara Enam dipikirin berdua? kadongat deba tugisipin no deba kurang roak berdua. kadongat ta las maro amate. Nah, lepas saja. Nah, Pamang soal saya dua itu naik. berenami Oh, obat. pengantin baru selamat Obat, berbahagia nunggai jalo hamuna Baik, ki kamu, pasu-pasu sian joroni tuhani siang gia maga Boru ni Raja Sitepak. keluarga na Kamu berbahagiamu keluarga Siti Ruon di joloni Boru Raja Sitepak, boru tangkap, di joloni Sigalinggi, keluarga mari di joloni huruf, sidauro. masyarakat, tarluwo ma di joloni tuhani Ah. jadi bolotung Oma, boru bere. soni pinauan Boru kami, Sitangkap, boru soal Sigalinggi, anggaran boru dasar Simani ni huruf, boru pumuat sidauro. ta itu uwak kami di son las maroham majalon nate Boru Raja Sitepak. melate pak Bere. Kami. Asay janak kami jopo na hasuto Hubang pa. ulang Isok kami huriani kalalena super boru. na Huria ke siya PDI. arisan. Baik Hulu. ko tang dapat sa batawa. Bangunan Huria ke PDI Hulu. Pelaku berbelas batu, oh
Inang martabalas ni rohata te. Taba nang las ni rohamuna. Mahite na taba bilang-bilang. Ditong-atongan ni punguan ni poparan ni opungta. Puro mangalok sa siyopa pusoran. Marhite naong mangalak buru. Yana kota. Jala dibaga sa sadarion. Nunga majalo pasu-pasu padonga sarepeo siya tuhata marhite na posona. Marhite nunga ojak be pasarepeon na. Martangiang mahita tutuhata asa tua karina mangihut tangi tuhata. Rumah tangga ni anak koton. Rumah tangga nahot. Rumah tangga natugu. Rumah tangga silas niroha. Rumah tangga sibuan akka nauli akan nadingkan. Lumowi ma rumah tangga si yoloi dot si habiari tu hatta par rumah tangga on nasida. Diho ati amang do dinang omahami siap punguan ni poparen yo pungtai guru mangalok sa siopa pusoran. Jadi molo di kecamatan Perbuluan sadado pehi tadi so. Siap poparan di opungta guru mangalok sa siopa pusoran. Jadi molo arongan non di pangarat to amuna. Pangiduan nami do ele nami ate. Masuk ya amuma punguan di poparan di opungtai guru mangalok sa siopa pusoran ni. Molo naung torok maribu rupe. Molo punguan di hutagaluk pe di hutok kamu di luak muna. Mau lihat rotong dohonon nami. Siap punguan di poparan di opungtai doi. Si pata mahiu doro hamang. Dia ka naposo ya anak konami di nama sasonari. Arok songonon. Dolo metua maiba sa ni dohota punguan. Herabuti prinsipna. Jebo hahamion. Nau sape ubenon sape marnini marnono tong ni dohota punguan. Airang na mga saho sinarongan na marpunguan. Ate. Naniho ni parsauran na ning ganido na ulido. Ino na pinatupa. Paturuan hasadaw. Dito nga tongan ni hasadaw na marhamaranggi. Marhiti hasadaw ni mamartangiak tutuan. Tangi honon ni Tuhan ma. Leanon na pasu-pasu. Dihita po parang yung pungtay guru malok sa siyo papusoran. Jadi masih ronon nami Tuhan mangda. Ido oda dohotona nami. Sian duata kecamatan Perbuluanon. Tona nami tuho unang jolomet tua maropunihon asaro punguan. Da mulai sonari amang doho madamang. Tang ikon nido koton di parsikola di absen. Molo ngabsen tulu heli dang doho be dak songoni. Ati amang da las rohanami imasi holni rohanami do tang yang tatutuhan. Tua karena mangiut asa martada songo dulu damang. Ya martada songo dulu marsi paturu songo dalan. Maralata sungai dia mulai ni ulaut tadi bagai sasadarion dapok muaka panggabi parhorasan ya tujolo hamang dapota mual natio tutorua ko dapota nakapa bagana loa so ni marahon nami tu hamang da so ni madina ngate ngadi boto hamu inak so dia torop sopi gadohi tasya poparan yo pungtai guru malok sa sio papusorani so tung boharo hamuna dia kapar jongjong ta molotuk pesongonon noaeng las marwani badan muna, las manang rohani partodio muna, si anak kadus ni rohata, ada do ruh doyak kana taba ini, molotuk songo dia penuaeng, nabuyan no tarpasatam siap punguan ini, anggiak mamakirap siya na daw, majosyan na jonok, akka panggabi apar saulian, jalo muna, lumubi maya na kota do, paro meta tua karina mangiu. Silo boti mahami na inang da, so ni ma, darong ko besta pura mo amang, kedua, ima tong ima, ilo maksud. Amang pada nami, marsina kami dot, sutor dihamyak karena marhamrangi paparan dupung nami. Bahay mamang nauli na rin ganay. Atena gutur rati kape, arhasona
todong nami, akali-ali nami na makalongi hami. Akamang raja Jadi do kita STM. Ulia kami mapartiki Romam. Roma ita STM. Di bagasan tikyon, dilihat dihita haipason, hasehaton, sehat kita ganuk mersada-sada. Terima kasih, puji Tuhan ya. Kami sangat senang sekali melihat para anak dok perboru juga pengantin begitu ceria, begitu senang dan begitu bahagia. Tuhan Yesus memberkati ya. Nah, mulai tema di amang perhata, namang alehon tiki, dok tempat di hamida amang perhata. Mulai temang. Oke. Buat teman kami ada Inang Mak Joy ataupun Mak Tasya baru purba. Nah inilah kami Nang, inilah kita. Arisan kita, arisan buket matang. Artinya bunda Pasangan kece, tu Raja mami Huta. tangguh. Jadi inilah kita semua yang datang dari berbagai penjuru ataupun dari segalingginya. Dan inilah julo-julo kita ini sesuai dengan anggaran dasar sudah terkumpul di sini anaknya. Kiranya dapat membantu kebutuhan dan kiranya menjadi berkat. Saya tongdino ninantu gula acim motu sira pirmotu persabubamuna. Lasma rohamuna danang. Nah begitu juga untuk pengantin ada boruku. Wow cantik sekali lah kamu bang. Macam ratu lah kamu tengoklah boruku. Juga helaku yang ganteng. Wih sesi. Nah boruku nunga macalo pamaso-masokoi nang pemberkatan dari Sian Bagasan Joron itu hatai. Kiranya menjadi keluarga yang bahagia, keluarga yang rukun selalu, menghargai suami juga menghargai mertuamu ya nang. Kamu sudah sohot, artinya so di haposoon, hot di hatuaon. Kiranya menjadi keluarga yang bahagia dan langgeng ya nang. Songon atau pasadonoku, giring-giring ma tu gosta-gosta tu boras ni sikoru. Saya tibu mahamu mangiring-giring jala mengopa-opa anak dokoru. Hemat itu. Sada naik. Mardalam ma sigalingging tu bangun. Cakep. Huhut ma buat bangun-bangun lau sayur. Cakep. Nunga ma bangun rumah tangga hamuna. Sai saur matua ma hamuna sa leleng-leleng na. Hemat itu. Ya. Permusin nami. Oh. Bina. Idi ama nau kirakian. Oke. Oke. Ida Asa diutur ami jauh bangunan. Oh, lenang jalo. Pertama lihat dan langsung suka. Anggota sampai stage habis buang muka. Semua buku senyum tiap hari sampai play dan melalui kita orang manis lagi. Dona sentimental cuek aduh. Nona suka dan buang buka. Jangan saya cuek nanti malu di depan. Bilang saya dan pura-pura. Kamu terima asal lagi Nona bicara. Stay tuned, sekarang cuek baru.
sarge. Arete ma parmusi, uwe, pai mau saweran, uwe saihona. Arete ma parmusi, uwe, alai dan rodo pe saweran, uwe saihona. Ina sudah Siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba yang sarge. Ala siraya ketumba, siraya ketumba, siraya ketumba yang sarge. Horas. Iya, kembali lagi zaman yang benar. Susomay tamu sen. Nang pungu di son. Surata. Sabay katata. Kasi ami ko. Kahok prison. Sa pribadi aw madokon ala tabereng ibaga niya ka ulota mulai sa namamuka sa karyon bagak rope sila labok palapok korhat tadi asagya sa kung lapok ni rohatay ilet tuhad do sa luho na kaholong imobi mariti-hiti ipahopo ng pinasawak mo siyang ama rumah tangga na berbahagia jalan awal turut berdukasian maulat itu Tuhan jalan na burju azaratan na awal mga lepoda asanggiat wakar na mangiut Dabba mo siya kalas ni Rohata, bolo aropet tanan si Dahonota, lumobi, dihita, namardong akuta, keluarga, salbu na ng katitangga. Bere, toho-doho, naburjuho, manuan adat, do manggaran adat. Kuberet kami do, diburju ni Rohami. Dangadong kurang menangan. Baga sudi, kami pesemangat, cong sebagai kadongas sa sarikamu do di keluarga dilas ni rohanami songon di las ni roham asa tuak karena mangiut nunga baga ulot ton ang dia mamuse tuak karena mangiut ilam dita betuhan diak ka olongi nasihat Tuhan ni paringgato nakaparange nauli na denggan ditonga-tonga ni keluarga ditonga-tonga ni huta lumobi do di tuhata jadi pajang umur mau sehat-sehat mengajar-jari kapahopon asangki si oloy pudo si oloy yajar buhay mo se ulahonon na songon na ni ulahommi jadi pada tugpe songon ni johata parjolo sian hami akan natutuam na san estemu dihita sa dahata do hami pasahaton ni tuho asangki at marurak marparbuy di paspaso Tuhan jadi songon ni pebere songon hata na jepet kuasa tami marhite-hite sian sarikata dan kabetuhan madus ni rohat wakar na mangiut pas tuhan mau sehat-sehat dok kapopol la mga lukelongulum jadi tusong ni pebere di haroro nami di parjongjong nami ada situasi nak kinamabay torok do itanya na sa sarikat ada tusong ni pebere las maroham di ma ingo may kolong ni rohat tay da berkeluarga di tengah-tengah ni kau do partoktay maulate mari ko kami arong silok ko muna ka ilangan di sada mga tanami bere muna do kapahopo maulate marituhan maulate marituhan Tahurang adamang adong di papungo hamid ison tapapungo anggara sarikat aturan na jusunod ta do bunut ta mangiduamak matungguamak di huton ale sikat nyama adong do di papungo sarikat ison ninangda jala disido guat na sudi so ni madohonon siya kami dong amo sa sarikat adorang soy adong so tapita gotak tubuh itang-itang di panitang-itangat tubuh pasaudiat da kapanagaman. Molo piatos pa diutun na binan namon molo bagak taulah tuakan na mangut diulaw taon. Alanima adong di patupahami so siya kami bona hasuton. Ulumulo dita gatti ni deke omma dapat tu sarikat. Lasonima aturan na mangingi do di tapat na tua-tua. Alala sangat to hula-hulat na silagan. Tapasahat do na mangingi to hita. Nang na mangingi mo, di na tua-tua ni huta. Na tua-tua ni huta taon. Dos na hitan na mabagi. Oh, sala damang.
No naman. Now, nang namaging mo namang na, lasong ni Raja na nilabot. Raja na nilabot, dihutaon, o mapatapan na muna potohon. Nom, sok kami to kasalan ka, hasuhutob pa. Asa masijalangan jo hami, bahit jogot ang napasto si Bandamang. Masuk pinangin sos kogau. Bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Langsung masuk pinangnya. Masuk pinangin sos kogau. Bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat. Langsung masuk pinangnya. Coba mamaku ibar-ibar, ku tapi untuk saya. Sedikit harta yang kami hantar seperti horas. Saya sahabatnya bukan horas Sandra. Horas Tongbe, diha mo na teho kami ma. Molo siyan punguan na bosa si Rumong Koraje hula-hula at nopet na din na pasapaso. Pasya katlangat eh. So ni ma diha mo dihita na mahmarangi. Di bono nami, donga sa hutan nami. Nang siyan akka punguan manang sipe manang siyan estem. Dinaroha mo kamang makahulong hami. Ima naman dyan kami mahide papainan do pikiran do gogo. Dang tapalo sa amya kanadyan na miya kainangan ka amang sonipala. Basama Tuhani, Tuhani mama paloson na uli na binapunumal, pinatupa mo na ito akarin na mangit. Dohonon namin mason hata ni Pasa, ni Iris Matipaho dito nga ni Rubian. Horas mahami, hasuhuton na matalo, suwang soni mahamusalo na salo namin na mangalian. Sino po di hami? Soni ma inang. Moloto na nupungta, siyan po na pasogi ate. Molo pamulibo, panguliana ina do pamulibo, ikon mahitiyo pa na metod do tahalason. Roto tong ta. Mabuan siluan. Alani, dohonon namin ito panaman namin, alani hodi ng panaman asano. Ahu majos yan, iyas ninuham di dahami, bayan tukus sami. Buwe hepeng na, nepolo tuhami. Gudang buwe ingot na hudok, tuluhani. Ito. Gudang buwe ingot na hudok inang da. Ahu do inang, taksuni, ahu do. Gomak, ito. Tuluhani, sipan. Bato sa kunay. Sa halinay, dua halinay. Goma do, ingot na hudok kido. Okay, sa haninay. Goma, buat sanday. Okay. Okay. Okay, mulate nang tanida do inangon na buto ani huli to harwa. Okay. So ni ma, bono nami disipamon istirahat majo misan asa makatay hami do ulah-ulah ta. Bah, ati adong roham honeng badohata pasahaton titibarak kupon. Uy dodok. Jadi hita namarahang kipinapan na putan na gaway, si Raja Panang soni hita subolon, asa tadapoton apara si Dorita, ima tulang ni Helata Marga Silaban. Sada barata teh. Marga Siobing amang. Jadi mau lihat mari di bata, mau lihat nang di hita salhut, namar hula boru, namar sahuta. Apara si Doli, dison roro hami ima simatua ni hela simat ya para takas ima parboru marga sialagan ima lahu mandapotok kamu apara nami tulang ni hela marga hutagalung ima marga si hoping apala hula-hula ni raza ni ang buru nami marga hutagalung marbikas may apara si Doli naung tau duhon nakin anak dot boru ni huriai nama jalo pasu-pasu pardonga seripion sian joron itu hani marhite na posona adat demi adat di jalo hamido sian amang boruta marga hutagalung sinamo ni borutai asa sadama rohata makalason asa anggiat apesa luhut pasu-pasuta nang pasu-pasu ni Tuhan
tui anak dot boru ni huriai. Apara sidoli malutung sonope na boy tarpatu pahami dohot raja yang boru na tamarga huta galung sinamo ni boru tei mandok nama tua titip matong natinopa uli matong nang sopuna. Oti kurang susah dia pe apara sidoli sinamo ni boruta say mangasi madebata digoki madihamu aka pasu pasuna. Moti mahami apara sidoli pasat tayo mate. Pasat matu. Today nang Jadi songoni masongon na manggoki hata nami. gabe raja gabe. Ang gidoli mo sa parhudul hita sa pangalay boru pamurta huta galungon. Naking mara taudur robe nang bajala pas masuk sa repeyon. Bere mo na'y gabe hila nami. Boru nami gabe boru mo. Mulai sa sederyo posrohan nami. Di julo nami doon boru silagan. Walau di julo mo boru hoping doon nakatulak na. Do. Berhoping do posrohan nami. So do natu hatani pada natotta. Molo hamu jolo hami madipudi. Molo hami di jolo hamu mai pudi. Mare huton ruhu ni parumah tanggaon ni. Buru bere munong gebe hela nami. Buru nami ong gebe burutta. Jadi songoni mahata nami sa dok sa hutang amu mai hami ang pagit tubu hamu ma pagindudun ha doli songoni ma pagidon nami. Posrohan nami sa hutang amu nama buruton. Ngahu pabel ka hami be. Bulu mangajaris pahutuara sa hutang amu nama buru mu nama nai songoni pagidon nami. Maulate. Maulate matutu di hamuna anggini parhudul nami marga sialagan. Dosroata bapa manggogi padok kata. Hami marga siopik. Madok mauliate gudang tuhamuna raja anggini parhudul nami. Ima marga sialagan naro sian sigalinggi. Napatuduhon las niroha. Ima marhitehon nonghot parsaripeon ni berenami nunga ojak gabe helamuna. Boru muna nunga gabe ojak tong boru nami. Alanima sadama tangyang ta tu debata jahoba na basay. Ang ma dilas ni rohata say marudu may tuak karin na mangihut. Dihamuna apara siduli yang gini parhudul nami. Hatamunedo nanaing hudaputul kami dalahu alasok kami. Idoko kamu nakaningani nagabe si sadaburu mahita tutu sadarion marhitehon naung sohot boruta siya jolomu boru siya lagan tu bere nami marga hutagalung los gabe boru nami matutuon diari nauli ari naringgano. Alani ibadah kola padohan di pasahatamu na si sadaburu si sadagelle kita tunasida na mamuka pardong asari peon. Nakaninga kujalo hami do juhut. Nabalga na jinalo muna siyan para gelengot marga hutagalung. Di pasahatamu do tuhami. Las boy do bagak huaka hapeahan na upasatami. Las dorohanan. Alani masalinay di juhut na kujalo hami siya kamu nakaningani. Pabuah nama jalo hamu. Tudu-tudu si panganon si raja ni para gelengota. Las marohanami. Maria iya nang to dinami mau lihat madi hamu. Lausong do di sikopi amudo balgani rohamuna las ni rohamuna madaputo kami marga sioping songot tulang ni hela munong di pasahata mudo sinamot na gudangi naji nalomuna sian pargelengota marga hutagalu alani matong dangabang dokon be halakata be di hamuna marga sialagan nama dokon hami marga sioping sada pangaliana boru mahita tu marga Tagalog si sada boru si sada hela mahita tutu di bere namyon do di boru namyon molate ma ditu atang iya ma sada tangyang ta tua karena mangyut keluarga na sida gabe keluarga na balga keluarga na bahagia keluarga na marpangoloi tutu hade bata sada mata ta alanima pos rohanami molo hamu di jolo hamima raja di pudi molo hami di jolo hamuma raja di pudi. Sadama tahita dohonom ma son hata ni nama tua turtu ninna aduhur tio innalote partuturan naung tapukka sadarion gabe si sada boru hita si sada hela unang mamuba unang mamos iba dohonon nami tuhamuna
Raja Sialagan. Patu jolo ni maulia tiyo nami. Balga ni rohanami marga si hobing. Tuhamuna di saha ni Jabar dohot sinamot na jinalomuna siya parkelengota. Maulia tiyo ma di pasar rohanam. Asa udah ko kami jo sawotik. Tu yana kota. Jadi sebelum tu bere nami, dohot tu baru nami, na baru isok kami akahula-hula marga si hopi. Saha do gokomu tu kami saluhu na paparanyo pungta borsa isrumonggur. Lasadong do na siya medan siya tuga si hoping. Madohoti ulaw to las marohamna na baru. Molo manak songo dia be. Diberi konakin kehadiran nami. Alania kapartikian boy dang sikop song na dibagasa rohami. Alai pos rohaku, pos rohanami dang makurangi di las roham dana baru. Molo be saotik hata pasatami tuhon na baru las maroham mengauhon akahata nauli hata dari gasian hamak kerajaan hula-hula mate. Jadi boha hira-hira baba. Hamuma sitakas na badokona deh. Bodohnya nawale asa takas. Nah. Itu hatta di bagasan sadarion. Takas dohita. Bereng di bagasan las niroha. Isalutna memang sian asin nirohan itu hadoi. Terlumo bima diho itu. Itu kasihan. Berek kami tutu tunglas situtudo roham. Ima ding naung ro boru nami gawe parumemu. Anggiak matutu itu. Dinasalilingon, sepata ngajok joto, gawe terganggu bu kesehatanmu. Jadi, ronian, parumemon boru namion, selam tu sehat nama itu tujuluanon. Ima pangidon nami nang tamyang nami tutuhani. Jala, las maroham tutu museto, mamereng boru namion. Tinggam mahamu tutu muse tuburu namion. Songonido tuhonang bere. Bere sonari rohami tulangmu dinaung sohoto jalo pasu-pasu perbogason siat joron itu hatai. Jadi ditikyon disondo hami katulangmu dung naung di jalo hami tikim marakup nyom mahami katulangmu nabuiro torop do hami tulang. Jadi on bere sidonon nami selamat berbahagia mahamu. Manang nasongo dia pesogot akka masalah manang na akka si hadapan dihamu. Harapan nami tetap do berbahagia. Jadi mau lodang berbahagia hamu dereng makatulang musudini bulun-bulun. Jelas kecewa. Dengi? Jadi unang di beko bere dohot ho boru dang berbahagia mu unang gawe kecewa mi tulang mu dohot babam ate itu. Nah, jadi wilala songoni majo saotik sidonokku ditabai ka dongan. Jadi pasikopan dari bapawon di bere nami di son dohot boru nami. Nakin padohan ni Raja Sialagan. Si sadaburu mahami marga si hoping do nasida marga Sialagan. Artinya sadario boru dakolan boru Sialagan beho. Molo di jolo ni Sialagan. Boru Sialagan maho. Molo di jolo ni marga si hoping. Boru hoping maho. Alay parada to dui. Sotungan no gebe marsugot itu karhamu KTP. Lasibain boru hoping dang berlaku ya tong. Molo tu kewarganegaraan. Kalau dia ada beda itu, dah buru. Gabe moru sioping maho sadari di joloni marga sioping. Artinya wala dong ulau dihami. Hubasi dah itu. Pak hubasi doh di ulau ni marga sioping. Molo suruh hami berenami pa borhat. Idotong doh na marga besi ada buru hami dong nasida. Ulau di Sialagan hubasi amu berekku berison nanai. Nagabe naung sah gabe suami manang amata perdija bumburu songoni may banat to. Jadi artinya gabe dua manuaing fungsi di paradato ni. Di hami marga si hoping pe
Gaya betong maho berhoping dah. Jadi molo tunga dong, uli sian akap papana musaswanamu. Ditaruh ko tumarga sian lagan. Ingok petu hamis yoping taruhot. Ido artina sada sian lagan dohot marga sioping. Unak kolan las niroha. Unak kolan aka pamikirion. Pamikirion pe bolorong juk roham. Bolo pamikirion juk roham. Kurang malo idok rohaku beremon. Lawang mengatur rumah tangga. Tuhami doho. Unak pola sian lagan. Alai bolo nauli taruhot tunasida. Lihat tuhami. Molo na hurang, hami mamani kopi dah. Ale bolon na dong dua kapat ceramu bagak. Taruh tu, taruh kamu na dua, tu marga sialaga. Ale taruh lima hami mose, ima las nerohanami. Ala nima, adong do hatan nama dua, hot pejebui, hot doi margulang-gulang. Berenami siluhut, hot peberei, mamukka pardongas cari peoni, hot doi molo pe boruni se dia la povere hot doi boruni tulang. Artina boru sialaga non boru hopping doi. Ida se dok boruni tulang. Tulangmu marga si hopping. Boru nani alak mon no yang marga sialaga don natari. Ala yang go sadarion boru hopping doi. Di jolo nami mei boru hopping. Jadi malo adong akan narikot lubama ulau di marga si hopping dah. Oh ima panikopi ni siron nami. Atong las maroha di ulau sadarion. Mau masuk-masuk matu hata di pardonga sari peamuna dono nami mapatujulo ni hatan nama tua. Asa tubuh lak matong tubuh sikoru di dolo di perbatua. Tang yang nami marga si obing. Di pasu-pasu Tuhan ma rumah tangga muna. Tubuh anak-anak mamu atong tubuh boru. Dongan muna may sahat tuna sa rumah tua. Imalas ni rohanami di boru nami do di bere nami nagabehela nami. Alanima para sidoli idok roh nami soni mahata madok moleate tu hamu na marga sialagan nang tu borut dok tu non helamon bere nami on nunga hupasat tami sidok boti mahamyak karanya. Alai bolot tulang nak buat johar bue piri. Babuan nang boru hopping on. Jopuk ma par bue piri apalah tulang nak dua samaju. Rumah to dima sahat ma pasu-pasu satu hata ala natadok nakadingani boru sialagan nunga gawe hot boru hopping ade. Ima rumah todi dohot baba tua do inang udan. Ima ade perwakilan kita maben harbu pirate las marohata jadi sidok boti mahami apa rasidoli. Maula ate ma dihamuna hahani perhudul nami sapang burta-burton. Moholope, cakup pagkajak kami hata malatin nami. Dapat matikin na uli mo siya. Gabi. Kalau muhi ulaw di bortot na sok kita jumpa jakarhut. Jadi para musik nami. Alam nga dosorohan nami, jalo nga rade rohani kahadul nami, majalo boru nami kay burun nasida. Asa hujalak kami jo hadul nami pa majo musik na para husiba. Whoa!
Jadi soni mana puru di son rohami akka raja ni ulam dilas ni rohat tau ulot sadarion ima dinama jalo paso-paso pardongan sari peon hela dot boru sia joron itu hatai marhite naposona dison na boru jongjong mahami yakka para mamate ima pasahaton ulos pasamot asirohan itu hatai sia kami raja ni ulam siang giak matutu mana mauti nauli mauti nadenggam ma dihamu na boru nami. Jadi songoni mana boru sian hami hula-ulam dilas ni rata sadarion natong tong podai ajari paru memmei akka parmamatang na poso rupei. Molo tungorong yakka na hurang di paru memmei dengan pahingaw tate na boruda molo dong yakka na hurang mangurang yakka sahi mei molo dong yakka na lubi melubi yakka pasaria mei di yakka na marhula boru. Di partikyano di pasatami maulos tanggurabon asirohan itu ane asa dapot songon hatan di situ tuan nama dok asa ador haduk kami na tugu-tugu ni lobu ador hati ti tugu-tugu ni horpo nang sahur matua maho na baru pairiring pahopu satu namar nini satu namar ma tutu asa pinatiko kujur main na tubutu ni tapian tungtu dia mu mangalaka amu na baru nami sa itu sima dapotan yakka parsaulian saat masulu satu parian ni 300 tometong di rodang ni bulan di pasahat taming ulos si tanggurabon asi maruhan itu hatai sesaat may tahun panggabian satu parorasan setong tong mahita di ramo tujuan. Apa pada musik nami? Baik namang baik. Asai mata kami ulos pasamo tong nama apa tu sih? Kembali dah. Ulos pasamo tong ulos nauli si gajah kapuon pasabok kumatuho lae sila sapok pasabok kumatuho ito pinarimo Pangidoan di Tuhan pahite-hite ulos pasamo tong akiat mari pasti pascara oras kala benteng sa rumah dua hitare anak minum kagame helanku boru kinum kagame parumainku Pansia juan hitari akan ahura Mature hitari akan ahura Horas Horas Ni pasado pa shooting mungkin masuk SCTV no nate. Sisa 12 halak si Jalodek na kaningani unang dodo. Na majalodek na toltol na kaning unang dodo sisa 12 halaki. Dati ma kadokot itu hata perdigan basai. Ala dilehot do hita hai pasun. Bo hita nunga nakingan ijaloho inang boruku. Pasu-pasu siya tu hatai. Beok may boruku di bagas roham. Boru hasian. Sulmana burju do borukon. Olo borukon do na olo mangudia. Olo na tulak. Boru burju maho boru. Asa unang terhida. Olo na tulak unang tangis na tulak. Ikon homa namalaho paringgaton ahatak keluarga taboru mulo hasiaho boru di hutahon di keluarga ni si Hutagalung kada maho inang boru ni raja si Oloyajar maho boru marhabiar maho tutuhan tetap maho bersandar diri hutuhan mangalualu tutuhan pasahato dirim unang lupa ho inang martamiang tamiang ako na boru asa margogwa boru kurang nain na niya ang kanggi mo si pasikula honokku na inangda unang pailaaw da inangda ikod doho mabuan nadenggan kabar nadenggan tuhuta da inangda so tung maila ada boruda iko sanggup doho menghadapi sa sudena molo ngabir bolong sanggup iba lahu berkeluarga nong sanggup maho di sida inangda jadi tu helaku pe burju maho hela mga juaju borukon aku do kono nyan nepala na burju ale mau lo memang ajuonon
Alin ang sanggup doho hela mga juburukon. Molo isiru hanyon jul mana burjudo jalwa jul mana baga do burukon. Jadi aju-aju mau dahela ikon sanggup doho unang molo muru imana unang sali dua sahamu muru. Adong mana sapala ipasiring jo songoninon. Unang gabi merbeda dah helada asa unang mailah hita. Oh, no inong. Utima silohonok kutuhamuna. Tuhamuna helaku doho boruku. Amang hela takasto papotokku tuho. Molo simatuam dari panapasokit adong do onom. Sada manison ima asida si jowe. Ase potoho. Ya, tasya 7 kami orang tuamu. Opung 2. Kamilah yang paling besar, orang inilah udah yang paling kecil. Jadi nakin inasogot narapak kita hujoron itu hani. Nama jalo pasu-pasu pardang wasari peok kamu na 2. Sian joron itu hani marhite na posona. Ngagodang di hatahon nakin amat tepat dita. Mangulut busesa di bogu di alaman muna dia kapasu-pasu. Dinasata minakin amang helado boru. Dibek kami do boras pir tuhamuna. Ang giat matong son pandon ina matua. Pirmain na poki baul-baul matong pasalongan. Say pirma to di muna 2 helaku do boruku. Julu-julu matong yaka pangomoan. Mangiut nakin helado boru. Sahat madek kesaur deke gabe, deke masdei, deke nei ma pangakamuna, mas nei si pakamuna, alai mas nei dangi lamari, ima pasu-pasu siya kami si matua muna, ima masna, dirohima si pakamuna. Tapi yang nami marihamuna 2, asa songo padok ni nama tua, tua lak matu si koru di dolo di purbatua, tuan anak tua boru mahamuna 2. Aku muna mai saur matua. Hinatikon hujur mani lor intepian. Mana kunia helaku do boruku. Mangalaka asima tong rohani Tuhan. Saya itu sima hamu dapotan yaka parsahuli. Jalan-jalan ke huta Sigalingging. Singgah sebentar di Simpang Tolu. Saya hatok mahamu mangiring-iring. Diana dohot di boru. Sahak di Solu tidak boleh tuan 300. Di pasat tami anon ulos Tuhan muna 2 helaku dok boruku asimat tong rohani Tuhan sesaat mati hamu panggabian saat matong di parhorasan musik asa di pasat tami jo ulos tu helan nami dok boru nami paborhat tami bang najagoy bain Gabe maho boru Gabe maho boru Gabe maho boru Rapon helaki Gabe maho boru Gabe maho boru Gabe maho boru Rapon helaki Somaho Napina domuni debata Sian aposo saja di sini. Hot maha di hatuan sadarian macalo pasu-pasu siat Tuhani di karejani borhat maho boru Mengatang suatu bilang Las rohaina Horas jadi hela martaba-taba akan auli marharawa matong akan adenggan. Molo di halak Batak imanakin nang ipi patol khasnya katulang marga sioping. Ru di adaton. Makanan idok nama 2 opat do tujuan na mangoli. Na partulo ahamay anak opat A. Na paduaon agama, iko maragama.
Napatuluon, ikumaradat. Napapaton, arta. Ang giya matong manangin di bata. Si opata ay sa tuha muna. Ape matong di sa muna. Tuat dia bara muna. Abing dia bingan muna. Ruhut na hela. Iso ni be kami do mandar hela. Tujuan nyon hela. Di parhubasa do daku berjujian. Molo tupe manganak ko sa perjujian. Alay ko munang-munang. Alay ko munang-munang dah hela dah. Ido. Ako na matujihan na mo. Bodoh umar bada. Mapinahat do Setiap rumah tangga adang nomor badan. Ale ko jola martangia kamu nomor bada dah. Hela. Iko jola martangiang. Ake pasu-pasu Tuhan. Dah. Pasat taimon hela. Mandar helaon. Morong iya kaulau selagan. Dison manang di siaporos manang di jola kataran. Tinggil hamu bokamuon. Ngago ada mutu hami marga selagan. Suang soni itu marga si hoping tulangmu. Morongnya kaulaon. Hijau hamuna. Pakai hamuon. Selagan ate. Ya. Tidak inani mandar kaca matahari hingga doa siang dekat di horas. Tahu duti mak. Tahu duti mak katulang. Gabi matulang. Dihita suhu ng marangki. Alator kamu. Ito. Si Madok ko si Julius. Bukan si Matami. Torsok kamu. Unang anom mo siya hita? Ngaboy hitsa jual ako? Aboy? Ban mo si Hutiapang. Amatel Sinaga. Isok kami nang, sumadokon. Masuk Ison. kamu. Sud, sada. Sahak mo Tuha Anggi ni Suhut. Pak Teo Hutagalong. Baha nungalas rohan nami nang pinasaha muna ada nagok kuhami. Hobar turuh ni pada datu pinukupot na parjolo. Alahamuro naman ron ni Rod manuturi sa diulo ni anak kemenon. Mula tung sunok piperhitan ni pasifasro tengang nami to hamuna. Asa dapat manod dihamu keluarga besar Hutagalo surut na tua. Asa tapulan ni sibagat dingin na solon di pandingdingan. Horsa mo totong na maramarangin ng marboru. Panilin Hutagalo. Si pering-ringan. Panilin Hutagalo. Togo, kalabor tayo. Togo tong pinapehon na natin. Okay. Panilin Hutagalo sa kama. Tao duti mamang bor. Gabi ito lang. Panilin Hutagalong masahat ng kaningate. Sahap mo Tuha ang ginisuhot. Pagres laya. Tor masuk. Ison. Ang ginisuhot. Pas. Matulang. Jadi sungguh maka amang boru nalaguna boru na basa. Lasrohan nami alahot tamu mahotorok na. Pinoparnya na kotok zulun narawon. Gajang berita gabi, gajang berita horas. Dinasida nang dihamu saluna akan natoras na. Asa dokon nami salun tua. Asa marurak doon nabaringin martata jabi-jabi. Horas di mehamu saluna to dibaringin. Tupahan itu hamu lagi. Madoto. Paham sih nama? Oke. Ito gube napehon na. Ito gube. Okay. So kani dato. Olo. Tulog solok na matula. Di naman. Beta mo dong kursi 2. Kailan nami. Holong naman. Kursi 2 asa unang gabi isok ka na kuhudol. Ito lupituhat do sakap do cita-cita muna. Alay, bolo akahataw nga gudang binibigamu terlumubis ito nga diwas Zoro. Aw do menyaksikan mulai pertama. Huingot na parjolo ina napasok ko partupulok kamu. Di jamitahon amang pendeta do desi mungkin amang pendeta hari do radisoni. Bolo nikah banyak mengundang masalah. Jinakin manjalo pas-pasu persarepeok kamu situ nga diwas Zoro tuata. Tulu nakin pilar di dokon amang pendeta sian data surati. Iman kasih adok sadanay. Jadi sope arang dokon nami tong tulu kata. Tuhan muna, songon nanungguli hafarsamu dok mengawali perbatang konon. Na parjolo tangi hoda baru doto hela. Na parjolo honga adong ama diho. Ido zolma bol amai singkatan adong kepanjangan na. Agak maul azuonin na. Jadi asomalo hoda berukura. Jadi hobela. Ina adong kepanjangan na tong.
ikon ni dok nairu na asa saut. Jadi lulihamu jawaban depan jabaran non jala ulah kamu. Nah terakhir, adok serenai kata ipos sudah kok tong matulu. Doh kepanjangan na disi ingot poda oloi si pasingot. Poda si pasingot do ditanya hok kamu mulai na pasotok partupulo sa usideron. Himahata sian hamak katorasmu ala ipe. Sudah dana rohamu tebambu rotik naik. Nga atong para musik. Asa agia di jalan tuwa na kateng nam da pangidon nami di parsarepeo man ipon patanggaon ni anak kon nami on. Ala na nga pon nami ma parhiten ni pasu-pasu bolong na mangulosi tuhat ta debatado. Pargonggom ma todin na sida di salunak ka pasu-pasu. Badamang ma musik na hoparusik. Napole lang. Ulasot. Mga rada hika suni, papar na puta si Raja na bato sa lungana siya si Galigi. Bahasa na bahita rok na ibang unon. Baka baba. Patataman na dua. Ate, patataman dua sa halimasa pa ina. Okay. Sude paparan na baton na siya si Galigi kisodo. Walang sumulong na. Balik ser masaleta. Balik ser masaleta. Balik ser masaleta. Balik ser masaleta. Korahon na mudah hina. Bulu disarit. Paparan di tempat tua na kaya baton na adong ibang uno. Sopa hina. Kota Kulagase Mainanarbe Donga Napogosi Tingkatoi Donga Kugare Balik ser masaleta Balik ser masaleta Balik ser masaleta Masuk deh. Kalau dia baton tahan sekali lagi. Moro dulu bisa morong pahita, masuk siap dong atem ya. Sinari doi, rupa pe, nari me
kapdoi. Aina manutku mau tua. Ayo bawa tua. Baru hatia, alusia. Baru hatia, alusia. Wes semua everybody. Ya, Mr. Snowy. Jompet. Mana? Ini udah baru. Tanah sinari doi, yang rupa pena di makeup doi. Ayat tanah sinari doi, yang rupa pena di makeup doi. Boha dia, ayo maduku palsu. Mama soki, ayo bawa jodoh. Baru hatia, alusia. Alusia, Alusia. Iya, joget nomor Wino.
sambalunai maropapota koari. Ado berongan dan kita inspiro, engge mamotorkan si bual-buari. Siang kota nopang berangkat batu medan, singgar di sebuah satu kita radian. Maraka siap medan, lagu tak parah, tubuh kita seorang, bikin lagu-lagu. Yo, balu-balu bide, bulan sariono, balu sambalunai maropapota koari. Ado berongan dan kita inspiro, engge mamotorkan si bual-buari. Ino dadak dadak sakunai. Jalan jalan. Bal-bal pide, una sariola, bal sambalunai maropapota koari. Ado berongan, tak pesa spiro, engge mamotorkan si bual-buari. Bal-bal pide, horas. Asaroma ita tutongani alaman ni amang beruta mau lihat tongani baris jorong ni Tuhani ima pakai hamu dina pacong jokon rumah tangga naik baru hamu arong do tersurat di buku Tanah Badai di Jeremia 10 pitu ayat pitu mertua mahalak namar haposan tu debata jala debata dibain haposanna molo merhaposan tu debata do hamu dina pacong jokon rumah tangga dari baru tentu gabe rumah tangga na mertua mahamu di hadapan ni keluarga besar Hutagalung tarlumowi mai di hadapan ni keluarga besar hula-hula muna si Raja Parna na adong giat pertibion songon hatane batu adok si giring-giring si kosta-kosta dinitani ula muna sarerion takas mahamu mangiring-giring hut maropapa par musik nami Disonrodo hami, poparan niyo po nami si Raja na baton, lao pasahaton parhitean ni tangyang nami. Alasadado hami, poparan niyo po nami si Raja na baton. Bayan na edinamang si Raja na baton ni. Isi marga viti, ai polo, gitano papa parnai, di bae marisi, ya banurea, la musema, ya tu solata parnai, di bae marisi, balibu, pesari agora, api barna, una soljari, mariolia, sari agora, api barna, una soljari, mariolia.
parnai di saragi hona di simargana lamu sema dutano karo parnai di laena di simargagi ai polo di tano papa parnai di lamu sema datu selatan parnai di laena di sigalibu besaria goda anak di parna buka sojari doi Jadi doi Marjolia Selamat berbahagialah Kak, selamat menempuh jalan hidup yang barulah. Sekarang kakak udah keluarga kecil, kiranya Tuhan memberkati keluarga kakak, kiranya Tuhan memberkati kakak, diberi kesehatan, kelancaran rezeki, dan diberi cepat momongan supaya bercucu mama kita ini. Makasih ya Kak, memang kakakku ini udah banyak kali membantu mamaku. Memang kadang ada ritik-ritiknya, tapi kakakku ini memang tegas sekali, salut aku melihat. Inilah kado dari aku, si Naomi, si Tanti, sama si Joy dan mama. Inilah kado dari kami, inilah kenang-kenangan dari kami. Kakak manfaatkanlah. Sekali lagi, selamat berbahagialah Kak, Bang. Doakan kami sukses studinya, cepat dapat kerjanya. Dua mempelai, rodo hami saluhutna akabaribamu, laho papatar hotang yang nami, marhite ulos nagajang sitoro prabu, tung sangoni penohut nahu pasahatami, pangarahu may hato pataran nitang yang nami, asa totong malas ni roha, doho dami ni di mata madongani parumatang kaumuna. Dung dito paribata col may di popai mana sida di dong marpino pari mahamu gohi hamu masa do tanoon nasa sobar hamu lau sido nang napinitan ni uloton marhite raja ni akahula-hula tadohon na tua-tua ni hutape asa tubuh malakla tubuh sikoru di dolo ni perbatua tubuhan nana mahamu tubuhan boru dong amu namai saha tunasa rumah tua dada hola pasu-pasuat dia nak dohot boru hatani Tuhan tamadok paso-paso kumaho laho ruar dohot laho bongot. Paso-paso nama amu ruar siatongan di bagas muna. Di bartakok ni matani ari bisar mangula akau lau muna. Paso-paso nama hamu. Di parmitop ni si balik kunik. Mabuan ragamnya ka paso-pasoi. Tutongan di bagas muna. Asa dinatakok kamu tu dolok dapota na pabagat na lomak. Dinatua tamu tutoruan. Dapota mual na tiyo. Asa pinatikon hujur di topi ni tapian. Tung tu dia pihamu mangalaka. Sai di sima dapat muna parsaulia. Asa sahat-sahat isulu sahat tinugutubotian. Upa sahat tami ulos na kajang si Toro Prabu. Tangi yang nami. Liling mahamu mangulu sahat tu panggabian. Sahat matu parhorasan. Totong ma di pasu-pasu Tuhan. Amang nama lo nami. Wah tabang mati. Pai ma godang naho bartusi.
Sidonaka itu katanya seribu dua untuk dalamku Aulia di tempat kita. Buat kerahasiaan nasongori mangalaho Bolo adong disakuki rapi baito seribu dua Saya musia atar tidak koma Harga usat lima aha Bolo-bolo lima aha Bolo-bolo lima aha Itu katanya harga usat lima aha Bolo-bolo lima aha Bolo-bolo lima aha Makasih ya Itu karosin yang rotina itu Jadi mau lihat ya Pak. Saya stem ni na tuam na siya sigalingging rodo hami. Jadi hami pedo do malas roha. Di sonan non tung songod dia pe na boy tarapatu pahami songod dalan ni tangyang nami marado potuhata debata di parumah tangga muna. Songon ulus na gajang maberita gabe gajang berita goras di keluarga na pinukam muna. Tangyang nami tutuhata debata asang giat tibu mahamu dililiat muna. Sonhatan nama tua dohon nami. Sahak sul satu ten tiga ras. Nunga di jalohamu. Pasu-pasu pardoa saripeon marhite na posoni Tuhan. Sayang gia tujulanon. Tibuhamu di pasu-pasu Tuhan. Jala dilakamu nape. Totong ma horas-horas. Ima hatasian hami. Dongan saya stem muna. Stem saruas galingi. Jadi pas time mamu saya bertikian. Gabe ma aku ni nahoras. Di Raja Hutagalung ate soni manang di Raja Alagan molo sian huria adong dohera gati boraspir basat kami manotuinang yaitu amu Raja Hutagalung las rohanami ngai jalo hamu be pasu-pasu siat tuhata tabana tangyang nami mak Anggo si benon nami dang napaladong. Alay sangat merlas ni roha dohami. Donok ku Raja Hutagalung. Naburju don. Buru nami. Ala hutad da do mulai sa sekolah minggu. Alay molo gabi juga ton dakuwo ton naho man non laiku mabe juga ton. Ate. Dangi te buru. Alay dakuwo to dah. Alay pos maroha. Ate. Jalanilah rumah tangga bersama dengan Tuhan. Adong sidohonok kutuhamu na dua. Oti donya. Dipoda ni Raja Salomo 22 ya sada. Arga ado barita na denggan sian hamoragudak. Adulumo bidoro haholong sian mas doho perak. Barita na denggan mulot ta sadari dah. So tungi segay hamu. Di keluarga Hutagalung, keluarga Alagan, sotung disegay hamu. Berita na din mo, arga ado, nama baik, lebih berharga daripada kekayaan besar. Dikasih orang lebih berharga dari emas dan perak. Dah, diopamu terus berita na din gano dah. Molo merbeda hamu, jolomay mata. Ate, dah. Jadi unang siga. Berita na din mo. Nang palagajang doon nami, doon nama tua ni ma pagabi natina potabuan. Arita saluhu keluarga na hadir sa daryodo. Huida gabi. Asal mahita marsi Paulo loa. Matutu. Tuhamu na dua. Asa bitang mana narumiris. Tupun na sumarop. Pasu-pasu tu amma dihamu. Anak riris. Buru petong torop. Jala unang margabi. Dah unang margabi. Ase mesta batua mamaridasi pailohot. Takas dotong tuhata na mertua. Saluhut na mahita di paroro. Asa mo lupa sa tami penon. Ulos nagajang. Sitor rabon. Las marham barita. Gabi barita horas matujulonan si bigon nami.
Sa sahat matong sulong, tinugo may tubarotan ni Tigaras. Lilik kita mangulo, sa hulo na may ta, oras-oras. Matutu. Jadi sian STM panikopi ni parbuepir di patupahami do ulus songon kesepakatan di STM ta dohot silas rohanami. Jadi di keluarga sialagan tung songon dia benon haron STM ta otik godang nakanin nunga dong perjulu. Jadi unang mengabati dia kalas rohamuna. Songon ima sian hami sian STM di lal roha wah pita maupung. Ido? Songon ima di hang musik nami. Gabi mah. Dinang pasahat tang yang nami marhite ulos mahami dia bala bertikian baik kamu ma musik naho batusi. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan yang Yesus katakan. Aku percaya amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Aku jalan kebenaran dan jalan kehidupan yang Yesus katakan. Aku percaya amin. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Calo, calo, calo. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Glory, hallelujah. Di dalam namanya ada keselamatan kekal. Makasih Pak Pendeta. Hehe. Saya bertambah-tambah mengangkat pasu-pasu. Dua kajol pada makan yang rohana. Dupar musik. Eka tutu. Horas. Horas. Oleh tema tutu tarot tutuani di siala si rohana na sedarion boy ita marlas ni roha imana mencalo pasu-pasu berbuka sukamuna bere di bagas ni joron ituani. Jadi nakaning dorasian udan. Saya doras mah tutu rezeki muna tu arenengro. Akka udah rezeki di. Jadi kami di son tulangmu mabuan ulos nagajang dot si godang rabu saya gajang matutu umur muna saya gajang matutu rezeki muna dot torok ma marpino parma muna tutu marana barburu jadi nang godang dokono kuhata ba songon ni dokon ni natutu matutu balitang mapagabe tumadol stadoan ari muna magabe molo olo amo marsi paulo oloan. Boy, pilihan juti kami nate. Ima siya kami na marang-marang na mardonga tubu. Partikiron, donga tubu namin na dison. Dia donga tubu namin na dison. Bolong nga marhata ikon hula-hula nami, tong do olohonokku. Alay, berbagi dona sa hoti hula-hula. Nakining ko alap tokata nakiningan sa tabi. Sangap ditutur na ka hula-hula kon. Marhula-hula do hami tu marka nama mestau pesta sedarion. Marga huta julu. Alani, marga huta galu. Nangedo honok-honokku sa hoti berbagi dua kami. Bolo hami no papala si jalo pariban ina. Berbagi dua kami hula-hula. Nang buhay maracara kami sa hotik. Boleh bagi dua nai maracara mami. Lihat kamu sa hotik pertikia di kami sa hotik anon. Ido Amang baru nami. Disorodo kami. Hula-hula ni hula-hula muna. Tulang muna marga purba. Tulang ni marga purba kami. Sidohonon nami tuamu. Diulau sadarion. Ang giat manian. Di pasu-pasu tuan parumah tangga muna. Ido sidohonon nami. Naking nungan tung masay. Gudang di jalamu pasu-pasu na siya pagkacoron itu atai. Ama hata itu hata. Tung nasojari nasirang yang goso sinirang ni amatian.
Ima pa usor-usor kamu di bagas soramuna. Sidohonon nami di zon di bok kami doan non. Siat tulang ni tulang muna marga tilalay. Ulos na gadang. Anggiat manian. Gadang barita oras. Gadang barita gabe di hamu. Kabani sidohonon nami tuamu. Songon na doon inamatua maronon nami. Tubuan lala tubuan sikorong didolon di purba tua. Tubuan nana maberek kutuba boru. Dongamuna maisaur matua. Songon ima tulang siam marga. Silalay. Maulate. Ito. Hami roros yan arisatta tuga purba. Boru bere ibebere narong siya sigalingging. Si roron nami to. Molo toro sopiga pihami. Akahalangan na uli. Akahalangan na rin kada ito ra. Jadi adong do dipatupahamin nong nalaw to bereon. Tungsongod dia be. Lasrami to. Hita ron na mangulahon. Hita ron na majalo. Jalan na nga tahatayat eh. Jadi mudah-mudahan marhite. Di pasatamian no, ulos siyan arisata dohor na imat tong ulos na gajang maberita gabi berita oras, ulos na hafal ma paso-paso ni amat na martua di bata, nanayang si jalon ni ibebere nami apa di tikyo nate, dohor nami ma songon hata ni namatua, di partikiro tu hamu, ibebere nami ate, asa bitang manin namuris, obus sumorot di dulu ni purbatua, pinitan ni ulaw muna sa darion, sa itubo madihamu. Anak riris baru torop doa muna may sa tu saur matua. Jadi soni masih kami mau ulus na buben ng pasaat eh. Na ipayang baru lanjut ya umat ise mo sa hula-hula muna sa lima kalian ulusan dong ate. Maolo tulang. Terkhusus itu. Baru lihat. Ingat tamu aka tulang tara. Ketok kusalu. Aku baru kenal. Baru juga kenal. Aku tahu berita. Tapi jadilah perempuan yang tangguh hadapi semua. Itu. Jadilah perempuan yang tangguh untuk menjadi kekuatan bagi dirimu dan kekuatan bagi keluarga. Itulah bisa aku sampaikan sama itu. Gak baruda, sorry nang bere. Bere bawa do, bere buru. Toh, jadilah tadi udah banyak masukan, nasihat, tahu pasat macam itu. Tapi yang penting buat kalian dua harus saling memaklumi. Itu paling utama. Di kelemahan si suami, itulah menjadi kekuatan si istri. Di kelemahan si istri, itulah membuat suatu kekuatan si suami. Apabila itu kalian laksanakan, jadilah rumah tangga yang bagus, sehat, dan bahagia. Itulah permintaan tulang marga Sinaga. Secara menyeluruh mewakili saya di sini, hatakon hatataban. Wah. Rohita tuson, on mapartikian di hita, asa tapasahat anggaran dasarta. Bama na tulang sa dahata mahamu. Maolo. Parjolo mauliate ditugata, disiala nunga manjalo pardongan saripean boru ni bahelan ni badison ala ketepatan boru purba doa makana boru niku ala ni ala Sinaga sayang gak mainang boru dohtela gabe keluarga na berbahagia hamu gabe keluarga si Tiriwan di tongga-tongga ni keluarga ni marga Huta Galung suang-songo di marga Sianlagan suang-songo ni tuang gini bau mak si Joy Rodison arisan taima PPTS besigal lingging sada napasahat ko nagaran dasarta sayang gak mainang saur matua ho, paitiut kon boru tanak ta, suang-suang itu kinai saya siruan Tuhan, hatok mangabing-abing boru doh telat. Matutunot. Anggaran dasar ta ulos doh amplop nong tato Tuhan di anggaran dasar, hidup pasahat nami sadarion narapak doh hita manot Tuhone. Songoni mahata siya kami arisan PPTSB mauliate. Maulate ma. Adong do peneng madohata sa tajalo gudang tabusita. Ulos holok. Naboy tarpatu pahami. Perhatian nami maya teh mangidot tuamat na martua di bata asa anggiat pinitan ni ulam mo si pangidon nami saya tarjalo muna matang pasu-pasu na mataraja na tasoribada pasu-pasu ni tulang muna hula-hula muna doa kasih Tuhan na torok terlumubi ma pasu-pasu siya Tuhan ya teh unang beri kamu nilai na molo nilai na burus kita marsugot tono na teh beri ya teh dari amang na malo nami gabe amang dalam nita yang nami mahami tu beri nami baik kamu ma musik na upartusi sorry mate, matas di jolo mate.
lama sekolah keleki naik kamar sekolah sati poti pona jika tidak tolak kogoki oh oh bea winanda tudoro tutoruan mangga lulu ingolu ngolu nawai parbodaya asal masa kelekida saya satu tujuan anak kopi doma pada bisa kuki
Undang ada itu di tengah tubuhku, bawa berkati apa sih dorongku? Dagoreira, sai dagoreira, sai dagoreira, sai dagoreira, dagoreira, sai dagoreira, sai dagoreira, sai dagoreira. Unang Marian, pati pauama, da baca-baca pi dari harangana. Jika nama, saya mau doi, laos parti dagang. Marian, pagi cakuloha, sebentar curhatko, laos parti dagang. Tadai madiri, mata rumah roha, khusus tidur nabi, sotung gabi jam. Bukan karbosi nabi. Oleh ante Urang Marian, pati pauama, baca-baca pi dari harangan. Haba-haba be, siya biara nama, saya mau doi, laos parti dagang. Unang Marian, balik cakuroha, sebentar curhatko, laos parti dagang. Tadai madiri, atau rumah roha, khusus ibu nabi, sotung gabi jam. Tabodo de kenari ura, ura nari di kaoi. Aduh tabodo de kenari ura, de keri toma holgu, karto bitaoi. Aduh tabodo de kenari ura, de keri toma holgu, karto bitaoi. Masak sopola di lomba, dahonan asam di pabora-bora. Aduh tabodo de kenari ura, de keri toma holgu, karto bitaoi. Aduh tabodo de kenari ura, de keri toma holgu, karto bitaoi. Magari tutona bugi, naik pesawat nama helari toba holgu, karto bitaoi. Naik pesawat nama helari toba holgu, karto bitaoi. Di pabora-bora, ai tabodo de kenari ura, de keri toma holgu, karto bitaoi. Ai tabodo de kenari ura,
Jangan baru. Udah tinggal orang itu tahu ini lagu. Malah tinggal orang buah dunia nak maulah. Siap bulan apa udah zaman toko satu semua kuse dia bobo soki. Belum apa yang permintaan tangan jalan sudah. Ino, jalo, jalo. Ino, jalo.
siya lipasahat to penok kita tu bonasu partikiro di pasatay majo tu akay boto nami ate na boru nami ima si batuan ni anak mo nomor pariban ate sa tokin Parjolo si dohonokku. Asa boy pirtahap pumadoko kata marang namangulosi boruku. Dan mungkin pisauku boruku dohot. Hela. Alana kujalo hamil nak kiningan jabar ni bariban. Bariban amai. Tung masai belga do kujalo ham. Alani las dirohanami do bariban. Adiala baribaki perwaona. Begamone nang joy. Alani las di bariban nami. Maka ana hubagi doon las di rohata hubagi doon komando ko kata o sa hoti bariban diku. Ala sa pirtahapu majalo do na mga lean. Abala on abala hula-hula nami do bolos yang paniara. Noma anak di bani amani dean para anak do berhula-hula do ami tu marga hutagalung bolo siap paniara. Ino ben nakingan permisa sa hoti niku na patorak koni daw. Alay parjolo si donokku. Songon hatas yan al kata pribadi. Kata pribadi asa pirto hap nami. Kotong do ulosan nami pa boru nami do hela. Hela arsian namar pribadi babos rohamuna melotung peso panami ko pasa perjolo ko ala perkeleng muna do kami las maroam. Ah, kau Ido gabe jala horas. Harus tu Jadi ta alania no taban no be taban ya ka anak. Taban anak tarobedo ka buruta hata sidohononna akan abona ka kaduna. Jadi ima songon sidohonok nami to amuna. Borotung songon dia ben nonna upasahat tami. Songon rabuni ulos. Pargitian di pasu-pasu siak kami ak kaparibamu. Las maroham songon tangyang nami. Dua lak-lak tu basikoruma di atas di burba dua. Tatoma di hela dohot di boruta. Tua arina nengro. Tuan anak mai dohot tu boru. Dongan namai saur badua. Ima tutu pariban. Semonang monang macian au, terutama marga sinaga upata. Molo huwering do memang diperjuangan mi, memang betul mak burni raja kok. Jadi gokomi upasa do tu anak tak ala deu halaki dang buiro om maliat tui botoki inala merpungu ma do buruton asabui lenon na tu burutonan non. Jadi aka adong do be kirimanan non sen sidikalang sekala si Indri, si Okta, asai boto paribak kuda, baru mana malah ya. Pokok nangai tadai hobi, nggak. Jadi ganjang dosa betullah. Jadi nak terlaba do harorok kuda baribanda, saya foto adong nak teknik saotik, ima helata. Ada nak natuari hurak sehat saotik alai puji Tuhan mah. Adong muji jailat Tuhan nasogot, boleh langsung berdalan muji jadi. Las marwata marsitanya makan warga tasudi. Jadi kami. Soni nama teh, neng pasaton nama kita. Aka kado muna pola kata onemu, diamu amang permusik. Gabe. Naneng pasato silua mami. Manak pasu-pasu sian. Kami tu boru nami do kela nami. Amal ora permusik iya teh. Tak soko ala geri. Gadis manis putri mama Pokari, cantik menarik menawan hati, dia namanya manja sekali. Waktu aku mengikat janji, ku berikan cincin bermata jeli.
Ikan kasih tanda dengan adat pemsumasu. Masuk. Hey, masuk bidang mikroskopnya. Bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat pemsumasu. Masuk bidangnya. Pati baru berjalan. Coba kawanku, ibar-ibar, buka pintu untuk saya. Sedikit harta yang kami angkat sebagai tanda cinta kasih. Masuk bidang mikroskopnya. Bayar dengan piring gantung. Ikan kasih tanda dengan adat pemsumasu. Masuk bidangnya. Oke. Ya, tangan di atas. Hino. Iya sekali seumur hidupnya. Masuk. Nunga sahat di pasal tau pasu-pasu tu anak nami dok tu parmen nami. Raja nami, raja ni hula-hula nami. Mangido mangelek mahami di patikian apa nang satu kilya kamu maju tikya asa huju hami jokka hula nami. Istirahat maju raja sidok bote hami tulah. Gabe ora sa bangkor. Alas soni ma di hamu salu na hula-hula nami raja si hopik. Ima na pupus nyon beremon raja nami. Jowon nami mahamuna. Doho sudi hula-hula nami. Ima tulang nami siringo-ringo. Bona tulang si topul. Bona nyari si majutak. Sahat hula-hula. Na poso rajay hutaurong. Ima pojon nami raja nami. Alay mangido mangelek mahami. Tatlo mobi di tulang nami rajay si hopik. Aturan na di julo do hamu raja nami. Alay molo peraja nami di pudia no kamu. Las hamu do Papua paso-pasui. Tu pinupus to dimon las manugu tutongan di bagas. So ni mapangidon nami. Molo pe dung jolo hula-hula nami. Asa hamu hula-hula nami raja si hopik. Doho tulang bau nami no si majutak. Las marohan ni raja. Sidok bote amin tulang. Mula tema raja ni baru. Rinauli di arina ring ganon. Ima di naong hotripe hobere. Molohami tulangmu. Marga siringo-ringo. Tulang di bapap. Jadi bahasa do Tuhan. Dihami keluarga besar situ orang si pituama. Torok dohami bere tulangmu di bangunan. Jadi molo hata nami. Sada mapat dohan nami. Doho tulangmu tulang di bapap. Jadi hataun hupasa matu aparaku dos maroha para hatami mabesi pura bagar doi di pahoputon pa mamang. Jadi mau lihat di Tuhan, mau lihat manang di tasalu na nuaing opung rodo hami ima tulang di bapakmu. Tatangihon hatani hula-hulata nama tulang kos siringo. Torok dohami tulang na marah-marang na sibol ga alay mungkin wala na ako pe dope na boy saat apalagi yung bason. Nuaing pe opung sidonok kutuho opung along tuho ulos gandang kampung na hubuan ima dalan nami mga dutangnya tutuhan asa ang giat lihat Tuhan biya mo gandang nyumur do pinopar na torop so ni mas donok ko dapung na dati ma gabe tulang Hami na marhamarang gisa dah hatamahami di padohannya para nami nang padohan nami. Mau tung so dia penon na buhay tarpasa tami perbuah ni holong ni rohan nami las marohan ibadamu las manang rohan itu di makira mesian na daw majosian na jumonok dia kapanggabi doa ka parsoli at doa ka tikinan ng roh. Sirok buti kami siyan siring-ring buti ma. Mau lata tulang pasaton nami mapatikyat tubo na tulang nami rajay sitopul. Horas majalah gabi-gabi majalah Horas matutulang. Di sorro kami nuaing siapa na tulang sitopul. Gabi tulang. Do anggilo nami hasibuan do doang sapotok nami tepubulon. Mau natin tulang. Di naro pa jo muna siyan pemron nami marga utagalung. Sialan nang majalo papas masuon anak do buru huriay. Alay pay masurok kon hatakku arong nang dohon ko sa otik to na puro. Sa otik dihitan na matulakon
sitopun. Na puro jadi maing pe tuhamu pengantin. Na dua isoro hami opung una. Lau pasaton ulus nagajang sitorok rabu. Perhatian tam yang nami tomata mertua di bata. Asang giat mau tudul narion. Tar tibu hamu terpasupa Tuhan. Asa do nama songon hatani nama tua. Na berjoli jalamu pamasumasuon. Asa hot main na panutuan. Lau papai pulung-pulungan. Hot mahamu di Tuhan. Asa di bagasa dame. Jala totong marsi haulongan. Matutu. Nungan di jalamu be. Pasu-pasu perdonga sarapion. Tam yang nami mata-mata nomor tua di batason hati nomor tua nomor dok. Pihak mada rirang di tongani onan. Parsarapi muna naso jadi sirang. Yang goso sinirang ni hamatian. Todi muna totong marsi kongkongan. Gabe tu. Asa bisongon pita na rumis open na sumorop. Tam yang nami mata nomor tua di bata. Anak periris boru pe di hamutung torop. Matutu. Asa lomak minna bulung rata. Digijang di dakka-dakka. Na tapi dang di rarotan. Tu dia peso adun hamu malakka. Saya tu sima dapotan pasamutan. Dapotan akka persaulian. Matutu. Asa sa masalui sila akka pasu-pasu. Dono na mason hata pengunjungi. Sa di solo sa tumigia tikit kiras. Tohorin dang di bulan. Leleng mahamu mangulu. Sa tu penggabian. Sa tu perhorasan. Totong ma di ramot Tuhan. So lima hata siap kami pasu-pasu. Adong setiap banding kita nomor 10 top. Hut, karo mo bira dihita na sa para jongjong, jumulo sa manata na uli ulaw taon, manang bohape na marsanga ja dohita marulaon, molo peng robot borngin, unang morulas ni rohatay pasahato tangyang ta, tu napatuk margeleng, marpahopu, marbere, aka amang, dos marohata sa pala ng taula. Ulaw taon, molo pet artumo bukti ta mo mulak siya ulaw ni margeleng o taon, di bagas alas ni rohi tapas ato nakaparbue ni tangyang ta tu pargelekot ta. Di hamu keluarga besar bonas hut saluhut na las roha mamering ulau ta di bagas sadarion mulai mamuka na cogot na pola pigi jomnai salpuma ulau nonan no paujungota sabat dapok rahita di pangaramotion ni Tuhan molo pero nakaning nalabok nai satu sahotik satokin palabokon pakilalan may tarlumobi di partodion. Keluarga besar namarlas ni roha wana suhut saluhut na dohonan nami songon na daud matua balit dang mapagabe tumindakon ni citaduan hari ni hamu suhut magabe tung takasamu hidah kami masih pauluan di hamuna di Marnaburu manang marito sa haliate tersonggot doa au pribadi adong hatanya pengimpres pasahaton hita sian bonanyari puasa songoni rohakun sian opumeido taroboko molo roha misi majuta madapat tokamuna. Abe molo tung tarlabat tujuluanon tapaulia teh. Ito tapadenggan. Jala patuduhon atong tarlumo biri hamu berenami dang asal BHP si majuta kitu hamu. Takulasano pumei adong si majuta kitu hamuna sian hutagalung PHP adong jala isadaryom may adong tarida parbuena di haroro nami pos maroha nami. Tujudian nyarion saya dong akaulas ni roha tapading kapar saurat tateto. Tarlumobi di podahot wakabere namion asa ibayen nakanadinggan marhiti ak kapar sauran muse asa unang hera satabi saribu hali satabi hera holani pesta hita martodong. Naing nian di parsaurat siganu paripe tapatari dahon nakolan cano pumei hape partuturaku si majuta kami si majuta kotu hamuna. Imara nama bohai parjolo asi rohani Tuhan margogoho ito molo hubereng do torot ni jolmaun ay kasadia do rodebon naruhaku nakani do parmusik pe hosa-hosa na mangulusi dang marna sayu duranon ay hubereng dang marna moru na sinuam mudoe tarida matutu siswanada do hape hamuna binereng siya nakanamar holong ni roha mulai siya siyang majalang na torot sa hatu na mangulusi berarti holat to habisi majuta do na aga kurang iris otik naik di pudian nyarion asal torot pami musisi majuta kon songon torotnya kahula-hulap nong parjolo nakaning lam tapauli parsorata di hamona dua mempelai selamat menempuh hidup baru ini bukan akhir ini adalah awal naneng dohonoku bere pahopu saotik nyan posodo peiba alewoi sabgilir referensi di hamona dua ada batak tahun bukan formalitas manang seremonial belaka ining hudok koto hamona dua Pak Arga Hudu ada batak tahun pahabison puluhan
bahkan ratusan juta. Non hutautok kami merubut ngaliborngin mangyani ulau non molohola formalitas seremonialon. Nanaing dohonok kudisi pahopu marhahomiodo adat. Bohape jago nami pasahaton aka hatanauli marpiu-piu marjago-jago ina marjebur-jebur molo dang marjakot do parto dio pardaging omuna siswada doi. Molo di ugamot tay di dok amen. Saya sahat makan naulinin na molo dia dak tahun di dok emma tutu. Ima pasahutoni. Naneng dohonok kutu hamu dua molo pengaloja hamuna dua alania kaholong ni roh hadi. Boy molo holanoti do naki boy dolat ni jamau patop. Alai songoni magurang ni jolma na marholong ni roha tu keluargamu tarlumobi di hamuna dua nalaho manangnya kopar rumah tangga muna hamu di pudian nyari asa dinggan jala sude narona kaning dangadong sadape manangnya kon naso dinggat tu hamu sude manangnya kon na dinggat do di bahini pahopu emma tutu inna hamu atong dapat ni polisi kami si majuta dohonon nami sinua tubuh ma di topi di sinua bulu ma di topi ni tabiang tu dia hamuna dua mangalakau parsari muna tu si mahamu Emma tutu asa rumah juga tong pahomai padok-padok rumah gorga di pudian nyari tubuh ma di hamu anak nabisuk boru atong nalabok mai maroha dia tu dolok kamu dapat apa bagan alam waktu dorua kamu dapat mual natio asa don nami soni dok ni nama tua asa horboni baniar di pajepal mai tu bara di hauma hamu dang jadi marmara di hutape sejadi hamu tong age emma tutu si manang monang siak kami si majuta ngasih ke opung doli gabe atong pasat Jadi mula timah gabi majal horas di hamuna bon hasuton nami. gabe tulak Di son rodo hami hula-hula muna namaramaranggi hutauruk. Rap do hami di son namaramaranggi tugas si paholo tuga marbon boru bere-bere. Lasroha nami di gokodok jojo mumuna. Terlebu bima di boton nami di basa tikyon. Itu lasroha nami di pestata di basa tikyon. Maria yang todita berdalat di hidok denggan. Sidon nami tiboton nami senggi macujurin non dapat makari tadenggan marhitihon pasu-pasunya mata di bata songon siri tutu mahdon nami tiboton nami ador haduk kaminna tugu-tugu di lebu ador hatiti tugu di horbo pepeng sarmatu amai batokku menugu hopu marnini satu namar non jadi songon ima nang dihamu bere nami nang pengantin di basa tikyon di las nirohan nami sidohonan nami tu hamuna selamat berbahagia mahamuna selamat menempuh hidup baru. Dia kapai perhatian di pasu-pasu, di batu pahami di son, dia ke ulus torok rabu. Bere, nang di pengantin di sekon, di las rohanami doi, perhatian doi yang guna mamas-masu amat tadi batado. Unang manilihamu dia kepabehanan nami, siang giat masa datang yang tak. Dihamuna di nama muka rumah tangga baru, siang giat masa ada rohamuna. Asang giat tujuan naon, bigon nami rumah tangga bahagia, mau tujuan naon, dijulun di keluarga muna, dijulun di hoka hami hula muna tulang muna, nang dicerlubu bima dijulun ya bata di bata. Mula tung pesongan nong, nabui pasat kami dia keperhatian di pas-pasu, las marohani ibadan nang todi muna. Jadi songon itu institusi marohani nami, terlubu pitu hamu pengantin di basa tikyon, tuba lak mena tuba sekorong di delok di purbatua. Tuba nanak mama tong tuba boru, donga muna matong saur. ma tutu Padua kami mah dia mau pengantin di besi batikyon balitang menebagabe na di tabuan ari muna matong magabe anong ngatong kasih berkami hamu marsi Paulo jadi patuluh kami mah dia mau pengantin nami di basa tikyon so ni hatan itu domron nami lau tu parbuluan inna nai angkok lapar-lapar saya dapat mani dulu muna jale jumpa mah najinala so ni mah son hatan siya kami pangulian muna marga hutaru gabi macalah horas maulate manajan nami li opong bono ng simatuan nami lamami tagot ng manajay adong pagnon nami manajan nami molo dung siko ano di pasa anajay opong bono opong doli ng simatuan nami paso-paso nyon tupaho putu tu beremon so tung pitop mula bejo hamuna dyan nami kembali jo mo tempat muna adong nang sisipon nami sidohon nami sa kami pagaling muna sino bote amet lang Maula tema di padohan ni hamuna bonan ni hazuton marga hutagalu hami penung ahutangi hami jalara di dohami di pagiro munai jalai hutu zima ala naik pasahat parbue ni holong ni rohami tatu yana kota di bagasa tikionate jadi amang pada nami nani alapam manugut nani paula botari
ala ni malom ho di jo hasutono. Olamang. Nuaing pe. Naing pasahaton perbue nilas ni rohanami hami tu ianakon nami di bagasat tikyon. Nang sohudok nunga di botoho. Ato babua na di botoho. Pam majolo ede natoho jala natabu. Lagu huri e baik. Goraleku marbun. Jehovah de batata, amen, haleluya. Si gombong langita, non rodisina, amen, haleluya. Beta hitanau, bersikap tu jalana, amen, haleluya. Nasong perjalanan, daya do Jehovah, amen, haleluya. Edehon, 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 amen, haleluya. Pujilah Jehovah di batata, amen, haleluya. Barang si rohana, subur ibada, amen, haleluya. Kaedehon ma, koardi de batata, amen, haleluya. Allah di dekati, besara do Tuhita, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, Manggora holeku marbun. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Edehon, amen, haleluya. Sanabdi, Jehovah de batata, amen, haleluya. Nabonar jalaman, mulia do Jehovah, amen, haleluya. Sabati bulma, koardi de batata, amen, haleluya. Nati gorjanara, sukogo sahelena, amen, haleluya. Amen, haleluya. Edehon, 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 amen, haleluya. Manggora ho Parsuti. Tuhan memanggil namamu, Ibu Nenggolan. Tuhan memanggil namamu, Ibu Nenggolan. Allah Nenggolan, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu, Sahari baik. Tuhan memanggil namamu, Ibu Nenggolan. Tuhan memanggil namamu, Ibu Nenggolan. Ibu Nenggolan, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Ku jawab ya, iya, iya. Ku jawab ya, iya, iya. Ku jawab ya Tuhan, ku
Tuhan memanggil namamu. Bapak si Hobi, Bapak si Hobi, apa jawabmu? Tuhan memanggil namamu. Aduh sih. Ku jawab ya, iya, iya. Ku jawab ya, iya, iya. Ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya Tuhan, ku jawab ya, iya, iya. Abang Marbun. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari pagi-pagi sampai pada masuknya, sore-sore, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan. Horas. Horas. Raja Selingo, opung bono. Doho di opung doli nami Raja Stopon. Opung bono nami, opung doli nami si Majutak. Sahat tu si matuan nami Raja Hutaurong. At dorong siya lusihami, hatamuna Raja nami, molo petung terlaba waktu to satokin asa macerita jo hami. Ditaringot padalan ningulo nami opung doli at lumubi di hatan si Majutak do si Topon na kaningan. Hami pe mania doa tete nami mabigi hatami tulang na basa upong doli. Alay patadaho majo molon yon yan nakot nami yon tading maete doon di tanong po na pasogit naroma to paserahan gabi balga. Ala ni mamang molo pe hulang takkas hulang tibo hamo di tadahami dangadong di puday hami yan nakot nami sa lilingon. Mahiti yung tamiyam yun na dyan nami. Upong doli upong bunong tuwak ka rin namin upos ulang nami. Ikon pasingo-singo to muna hami talumubi no na tading maytekon tibudot ng mapapa. Orang tutan pasiraon. Ido mabayan na dyan. Molo pe dito kamu na tuis babe no. Bakon na diyan ko di hajon mo. Ala ni mana dyan naman di ba sa tikyon. Titami ang muna ditikin ng salpo magudang do na met lasta ni damat di ba sa stad nung magudang be pinubustot di mo nung mahasuhutan. Las madalo paso-paso na kaninga siya bagat zono ni tuwate mamuka pasan ko. Ala ni mama hitiyo tami ang muna na dyan si siya datami kita. Hamuhula-hula namin do hami magahutagalo. Gabi rumatangga na hasiyo di juluta tanlumobi di julo ni Tuhan. Naulo mangihuto tuhami hutagalo. Tanlumobi to hamula-hula na. Di nasong ni pipangalakan namin ditikin ng salpo na dyan namin tanlumobi ang kapinibustot di mo. Mapangadyo mahamuna dyan namin. Gara-gara si tanlumat na guldaw. Molo itong anong akapangalakan namin, pangalakan namin, ditikin ng salpo na hurang lobi. Basama Tuhan ito at tama mga pulapol. Ala ni mana dyan namin. Kinaroha mo manas ni roha. Di naman salo paso-paso pa. Di buwak kamudo. Pahidan ni paso-paso ulos na gadyang. Ang giya matutu. Last tot din namin. Last badan namin. Mangulusod na pinasam. Alayang hangin makilim doon na dyan. Asa last tot din namin. Tami ako kamu matutuhan. Last mabadan namin mahiti ulos muna. Last tot din namin mahiti tami ako muna. Ala ni mana dyan namin pung doli pung bunong. Roma hami masoba tuwado pa muna. Molo pehola sa puno dyan pa sa pulsada si Majudong. Manubahan muna sotong mananita. Ayah di budaw kamu doon titikin ng salpo na dyan. Dang suda pudong ng sosako pa dia. Dang suda patupawan tunay dyan hula-hula ng pepabay na susadia. Anan ni mga natin mga zay. Asano nga? Nga sikop yamang. Ihutok ka mo da. Molohawo dak pola dohot so. Gani na mangyo adong ulod na kaulolot na isipan sa dapoton. Amang patan nami. Asapor suhami manok pa hula-hula na pa. Song ni maditik-kitik ng usat. Laguna buwan kelang mi manada. Pa nama. Rap mahong lamaku
Magopong Domorong-orong Ay tukto de bakana sumarihoko Ibon Dodohol sobu Anak Kotiar sabu Ditantap dombar dan olaku Di daun sahibu Dia puldurohan Ulaon najak Di ulan akomu Saya juti marohamu Suatu gabeli luho Majalo, Bardosana, Godang, Ayapusana, Ilu-ilu, Dinamarsang, Kaladosai. Galung saluhut na hamo, Raja Nyamang Boru, Lasrohan Abdi Bagasa Partikianon, Nihutur daka-daka, marik bikin na ebeng-ebeng, hatam manoba-nobado, hape marbunga-bunga tangan nami di bek kamu dohot hepeng. Atong martang yang mahamit amata nomor 2 di bata. Asa di pasu-pasu hamu tujuluan niarion na niula ni tangan muna, na sinakapa muna, sinur na binahan gawe na niula di hamuma, imatang yang nami, sisada pangalan boru tu hamu nomor liga-liga tutur hami na jongjong ni bagasa partikianon asima rohani Tuhan mana tak mahami sian nadau di pudian nyari di namamu kapar rumah tangga pahopun nami onatong totong madiramoti Tuhan mana tak mahami marlas ni roha mamereng mabebege akabarita nauli barita gabe barita horas di hamu keluarga besar Hutagalung tarlumubi di pahopun nami bawa doho pahopun nami bordon tunga dong muse akau laulas ni roha di tonga-tonga muna boy ujagar seno benomu Maria iya daging to dinami mabuah kamu di bagas satang yang nami muse dia katiki halehetan na imasya kami sra sian kami salu nahula-hula dos roha takamang gabe jala horas imasya kami Raja Nyamang Boru gabe tulang sapom mapasu-pasu tuasatan nih gabe majalor samang nama lo nami alanu ngasipul hami marulaun namar liga-liga titur sisa ada pangalena boru hami madarapul Hutagalung tinahuin namul tio binai tu panuhatan baik damang si tio dapat tutu hasahatan saat disalu saya saat ma tu berhoras saja horas ma tutu horas
Suna patikeno tunajai hula-hula nami manang tulang nami si Oping. Doh tulang bau nami si Majutak. Bersuara Amang boru, bere, toto boru. Gabe tulang. Ito, kamu ito. Di haroro namin di son di guldo muna, ima. Tulangmu si Hoping. Opungmu si Majutak. Opungmu matong si Marmata, songoni manang setanggang. Jadi di son perjulu madonokku. Tu amuna na mardongat tubuh terlumo bima. Dia amang borukku panggabian. Gabe tulang, gabe tulang. Amang boru. Gabe. Tadama ho amang boru anak ni raja nama lo Maroha. Jadi jak kanauli na denggan naung di yula hokko di partikionon amang boru di keluarga ni iboto namion. Saya itu hattama nama balosi iho amang boru. Gabe tulang, gabe tulang. Songoni ma nahu pasahat tua amang boruku mau lehat. Mau lehat tulang. Jadi itu tutu bere rohami di zondok ka sudah nak keninga upa jojor pasahaton ulus mahami anon katulangmu sudah sinak kening do akau pungmu molotungpe songoni rupa manang bentuk di ulos di pasahatami tuhamu unang madarita todim dohot badan ka ulos namura asa murama tutu haroroan ni hagabeon hamoraon hasangapon song-songoni matok tutu do akahipason dihita salut na tujuluanon ulos na gajang asa gajang matutu barita gabe barita nauli begeon nami tujuluanon jadi diamu mengatung godang na kaning akka hata pasu-pasu oda pamumay mardongat tamiyang di nama dalaton per rumah tangga. Jadi ima dohon naima songon na tua-tua asa digijang maarirang di toro panggonggon. Badamu na soga jadi sirang todimu ma masih gonggong. Asa mangula ma pangula lasudul di gadu-gadu. Burjuma umar na tua-tua, song-songoni nang marsima tua. Matutu. Asa balitang mapagawe, na tinabotaboan. Arimu matutu gabe, molo hamu, masih paoloan. Matutu tulang. Atay, itabay. Manang dihita sa luhut na. Isi dito hegwar di pa, lupa, opo bawa, si luhut. Jadi luhut, mungkin ordo pehami kadita do hupungmu ate. Hupungmu sian omak muda. Jadi saute jo hupak kitikyo nate. Molo hami hupungmu bapak ni omak mon opat. Jadi amo siya pudan. Siya kangama hupungmu na dison. Si nomor 2 hupungmu disodotong. Siya Kota Pinang. Si nomor 3 pe di Sordoto. Jadi ama siap budan. Jadi banda pala hudohi ay jarang-jarang mahidar pa Jepang na ba. Alana ngaka di tanong persiraha hida kan. Jadi na humaksud di si sutong luba ho akapung. Budang ko hami pung. Akatulang mo sa sudini. Mas selas rohanami di pestamon. Hira sudi lengkap. Kami pengudu akatulang mo. Nasib mo may. Mangulul pihami akapungmu marpesta ho. Jadi pangidwakku ikon na keluarga na bahagia maho pernah tinggal ma rumah tanggam. Ate dok ko guru nate. Jadi konarong mabigyan nami. Aduan. Adinggat do si duhuti ini na lasro nami tung. Tabba mawur nami. Isok song ni manak tuho ito nemi. Malo-maloho mga jara-jari parumemon. Ate. Ay jol manaposo do pion, kusia jara-jarat do, kusia rahono do pion. Jadi posroha nami, kuboy matinggak kamu na marsima tua tu nomar parumain. Ate. Jadi songoni ma
hata sian hami upung na. Ala nagudang ko piyak kadong na Melado pong, melado pong. Jadi hupasama partikel tu sama pasahat tasunari. Kami si Majutak, Raja si Hobing, posroh aku takas libere kamu kami nakipar jongjong nami, dinaong partikianon, tabak katutur di hita, marhiti akan naulin ading kan barita na dapat. Asi rohani Tuhan, mulai hati upasat kami Tuhamu, Raja si Hobing, ala ibajaga rohami, hula-hulam si Majutak, dang posroham holak ko pasahat to pasu-pasu, manang tangiang tuberemi, balga roham dihubak ko hami akahula-hulam. Ito pung may. Ekel jahok. Si kajang umur hoda. Pakilala ko heray labung muro lain na hinan. Alang amar rohaw takas duhuta daham na dua. Ya. Alay nang pedi surgoy man apos dorohaku songoni las ni roham nuaing songoni do las ni rohana nuaing. Pai huti huto mulai ate pung may buru. Perwakilam maho mamering paho putay. Pasahat tawik kuin na do sa surgoy. Amenim mo. Amenim mo ma. Allah. Imarasya kami si Majutak, husi puli kami ma, manipuli marsya kami. Asa binangan isi hor maporik tulu bang iya satua. Pinukan iulaw ta sadaryo. Akadak danak dihamui burmagodang songonulo sa pora-pora. Akan magodang penggeng laho matua. Akan matua. Sulema marlas niro. Horas beri. Apalagi bagai sadaryon marlas ni roha do hita, merdela di bagai salas ni roha do ulaw non. Jadi asa di boto pahopukon. Mang naisi aw bonanyari ni akka nyon bonatulang ni akka opungmon si marmata da itu pekpeng mama sari matua ho neme ba gabe mon pahopukot tujuan non asiruhani Tuhan mau lihat madi kita salutna Buru nami di partuturoni topok matulang marsugut. Isedo songonon hurang takas dobe. Anggo sonari dang dapo akal mo dobe beresudi tangi. Olo dapo sere-sere mo liate. Joni ma namalo nami. Sekali ma jotulah. Pete sibita na jay godang mutulak. Gabi. Takas pa boto kami siya kami pinupus do timon. Tung siko ano dia peon ola jay. Ulos na gajang mahideho pasu-pasu. Lasamudo na dyan nami. Mga pehon, papuhon, pasu-pasu pinupus do timon. Las manugut tujabu. Gabi emang baru gabi. Alanima dak na matokon sidoh kamu dangi dohnon nami hamudo uboto ada. Alanima tulang ima pinabunon na. Napadua nak kana janami. Di hamuna saluk na hulona. Tung siko di patu pahamu ulo si pahita de pasu-pasu tu hami gelem talumo bipinupso. So tung mula bejo hamum ho majo ham mula tinganam adong nengon si ponon ni pinupus to dimot tu hamuna hula-hula nami saluk na do tupung nami na jay si bajutak do semamata sa tustak. Sidok bote am tulang. Maula ate raja namu baru. Adok kape serenai. Na baru so kata nami nak kaningani molosian arisata manang punguatai borsa sirumang guri tokinai ma kupasata mi anggar darsariya de. Dia di jalan bendahara biar nona baru ima tikina manortori man non jala kamu ade las maroham molosong dia be persaha ni anggar dasarta itu na baru mang masuk matu hatada molo pe singkat huroko kami ngewo toho be alanya kepertikian. Jadi on ulus solong do beda unangan non ulus penugu bereta di siap badong non. Nama lo nami naing borhak mahami lau mangapehon pasu-pasu marhide ulus sitor rabu tubere do boru nami. Baik ma godang sitor toran nami na icai ngopung. Kakada butuh bonana ay nunca babuk so minum dalam marsa mina pangeol di siboru namar baju harap di sini dong nau masa akadik de kakada butuh bonana ay nunca babuk so minum dalam marsa mina pangeol di siboru namar baju diri pudo adong boru dihalak dahuaton dilaga-laga di sipatu yang kosot orang do di bagas sadadat oh dari oni darat tarulah tahu
Udah moto tu bodo mati daina Ditoru isi doli batu golomon Dita oto di banang alina-lina Lao aku jabu laho modo Udah moto tu bodo mati daina Ditoru isi doli batu golomon Dita oto di banang alina-lina Ida da boy pa oto-oto Yang bojol mana usomal berpikiran Yang botung malo di hata dodohonon Anu Tuhan ujaga do berkinaria Che me si perraki sabur-sabur mai de keyo sapar padani sia dia honaria poru di rajanami roha pirang marhasoan ola pai maho sia dia honaria poru di rajanami roha pirang marhasoan ola pai maho masa che me si perraki sabur-sabur mai de keyo sapar padani sia dia honaria nanam di rajanami Sia pasur pari dia fai sodagi Sia dia honaria nana di rajanami Sia pasur pari dia fai sodagi Uluson alogo Satu tadi dainang Miluat nado Pos marohani dainang Ibudo auro Sia tano perjalanan Miluat nado Pos marohani dainang Ibudo auro Sia tano perjalanan Miluat nado Sabur mai de keyo sapar badani sia dia honaria nana di rajanami sia pasur pari dia pai sodagi sia dia honaria nana di rajanami sia pasur pari dia pai sodagi uluson alogo satu tadi daina diluat nado pos marohani daina ibudo auro sia tano perjalanan diluat nado pos marohani daina ibudo auro sia tano perjalanan diluat nado Habang siap berhoda tubonadi apa baga Jolma nahurang roha doa kohala si goda kata Digurung inakaruti mangalajaki da bora-bora Burjuho ito makuli asatan gaho boru iraja Surle amak surle Rapida marete si bello gunabe Surle amak surle Rapida marete si bello gunabe Dibuat ikaurada Bahel lompang parbonarian Padua kicang di roha Do batu jolo di hamagon Surle amak surle Rapida marete si bello gunabe Surle amak surle Rapida marete si bello gunabe goda kata Didurung inakaruti Mangala jaki da pora-pora Berjuho
tata jahon boru dirajakan surle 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 abak surle rapi tamarende si bello gunabe surle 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 abak surle rapi tamarende si bello gunabe. Jari-jari 10 odong-adongan Marsi gajang-gajangi odong-adongan Disok kami permusik odong-adongan Sawer hamu madolo hami odong-adongan Erdeng di erdeng si musuh di hotang Isena binereng si boru di tulang Erdeng di erdeng si musuh di hotang Isena binereng si boru di tulang Arobe Mardaka mabaringin odong-adongan Mardaka hariara odong-adongan Horas kodi madingin odong-adongan Mardaka majuara odong-adongan Sude erdeng di erdeng si musuh di hotang Isena binereng si boru di tulang Erdeng di erdeng si musuh di hotang Isena binereng si boru di tulang. Borong pergi bang, borong pergi. Jolot dititip sangkar odong-adongan Laho main huru-huruan odong-adongan Jolot si dukung marga odong-adongan Asabinoto pertuturan odong-adongan Sude erdeng di erdeng si musuh di hotan Isena binereng si boru di tulang Erdeng di erdeng si musuh di hotan Isena binereng si boru di tulang. Wow! Saat-saat di solu odong-adongan Sai sapa tu botean odong-adongan Lelek kita mangolu odong-adongan Sai satu perhorasan odong-adongan Erdeng di erdeng si musuh di hotang Isena binereng si boru di tulang Erdeng di erdeng si musuh di hotang Isena binereng si boru di tulang. Hey, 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 hey. Saita tiang mabeha holongan Tiang di sopo di robean Naso jadi bersirat Asia ko ito ha holongan Karobe Sai sogot manogot dia leito Hudula martutukian Puripu nama sirat Asia ko ito ha holongan Unang sirat siap ko ha holongan Unang sirat siap ko Tangan ke atas Dipi Dua pena masai Holongan Dipi Dua pena masai Boleh tangan ke atas boy Lolololol Ya Duka bisa nasiak kami akan tulang Asma Raja Isi Bajuta Saita mana tulang nasi holongan Dia di sopo di robean Naso jadi bersirat Asia ko ito ha holongan Sai sogot manogot dia leito Hudula martutukian Puripu nama sirat Asia ko ito ha holongan Unang sirat siap ko ha holongan Unang sirat siap ko Dipi
dao lele pedazo mula kuba epe tonasian nada ay molong anong pehata rotuhong mangela elahong una olohong perseadi hata deba ay bako doi ang godi hita dolma manigai hubungan ta dihalang so dirajumi paulahon na nasona rida godang pe pamola mola Bilma namitan lumobi to pong nami pong bono. Sunani takasu atau kami dohok day nangon. Nasi mudoinong si matua nami makin lekok kami. Apalagi mahilaw si Tagalungin. Sopo somarama donon pahupumot. Matua dulu bapa nami ditik ng salpo di hutan nami di Sibolga. Tidak ho kami maliali dituguho do kami tulapong. Me doon na magudang doon na metyo pumpulo na tulak na basada no mapahupumin. 5 pahupumo 2 bawa tonubor ng mahasahota 2. Pag doon namin tutuhanin pepeksan mo doon tulido mo mahasahota sudi. Asa dapat asa puas dinuhan namin tarida halo jomi na manuguhami to bingam yung punggunwate. Siya kami hutagalog nang pepanggabi na huihutod do bogas ni niyon anak kon disisahat tulang na basa ditik-tiki ng salpo hujaga do uhum hujaga do dosa do day nangon asa gabi hupapatat di dong at tubong masude dangono kami madosa mga lakat tujulo manay di tupo di do kami naing donar na dyan nami araw kami ditikin ng salpo pamisi to do pa muna adorong si patupahami ulon na balgon alay danganong mga lodos ni Roha amang panggabihan last dorong hanami titiro-tiro mi ala hupo to anak kon sopo sumaramat ng adong maniroy hutiroy do nagkubuat do pinubustod dimon hata pabisi to hamura dyan nami do day nang namion titikin ng salpo asaw julo niya tutulang nami pabisi kami na dyan si Hobig ipesa tuhula-hula namin sa lagan inarohak ko do tulak lamang baru asa takas di boto diyak kadong at tubong dang na pa julugugo kami pabuliuhum siya dos itahita do tulak ala ni matizalo to dinami do paso-paso mo na yun dyan nami sehat do sudi pinubustod dimon kami ako tulang to kanin namin lam to sehat na tulang na berembawa do berembono ala ni madohonon namin dilas na rohan namin di naman talo paso-paso papagas no pinubustod dimon sa datamiak kita tulang gabi no matangga na hasiyat di julo namin di julo na magkahutagalog di julo na pinapandupong namin sa papusoran do di julo muna tulang naulo mangiyo to tuhitan na tutuyan na naulo pangihutan to akan na mangyod gabi no matangga na siya di julot na titulang asadong labam na humok ko pami pinubustot dimon dituguhong kami to ibingamo siya po na pasugit nang may lahan makatahan ala nima diwatulang na kaning ulos na gadyang pahitan ni paso-paso last mabadan namin last to din namin madalo ulos paso-paso na pinato pa mo na ala nima na dyan namin nang roma kami maniw mono patulun si namin ikon sopo-sopo namin do hamuhula-hula namin so ni mga dohonon namin lang dyan namin mo no pe makilala na ikubaliga sa baso pa namin wabe na sunod geleng no pe kami tabi ako na dyan mentuanin na mangyud olo tano ulod namin gabi nula namin asaboy baso adwan balga sa baso pa namin so ni matula di hamo sa luna pong namin do tulak namin si Majutak sa hula-hula ni hula-hula namin si Majutak si Mamata do si Tanggang lani nang Roma kami amang pati namin teknik na aw di julo baru ginangon baru hamu baru si Julius ate si Mamna amang pati namin gabi amang gabi nang puro mahami ba manob ba ni hula-hula na badyo godang napas sawan na hujujungi iya din na namang
daina ue. Opung bulan jadi na bolon, opung bulan jadi na bolon. Urasi habi ya satu dekat, urasi habi ya satu dekat. Opung bulan jadi na bolon, opung bulan jadi na bolon. Urasi habi ya satu dekat, urasi habi ya satu dekat. Ue daina, ue daina, ue ue daina, ue daina, ue daina, ue daina, ue daina, ue daina, ue. Iya, rakyat. Perkodak ko abang uda, perkodak ko abang uda. Nabahin adat na sumantikan, nabahin adat na sumantikan. Perkodak ko abang uda, perkodak ko abang uda. Asa manorto rasa borginom, asa manorto rasa borginom. Ue daina, ue daina, ue ue daina, ue daina, ue. Ue daina, ue daina, ue ue daina, ue daina, ue. Lok kita ngaku patulus roham pertakian tu Yesus maho paboahon tolso di roham daunang pemorus Tuhan kobot di pertibi manang perdebata si lebat tadi tanon di kepas roha di si Yesus dona boy paluaho tu Yesus si romaho sai romaho dakka morao di bahayamu kalau si batu duhonommu tutu hatai tulus di roha dohot tak serepot di roha idona lo gabi bohalmu di harorobi unang dua beroham roma hoti butu Jesusi asa di bolong konar sakti dohot hon so di roha. Sonang berohani jauh sudah arsakti kalau Yesus totong di bangsa Hongkong mako masude na bocok na di rohani Roma hoti bumaro tu Yesusi Roma hoti bumaro tu Yesusi Roma hoti bumaro tu Yesusi Roma hoti bumaro tu Yesusi. Si dua beroham Roma hoti butu Yesusi asa di bolong konar sakti dohot hon soni roha sonang marohani jauh sudah sakti bodo Yesus totong di tengah Hongkong mako masude na bocok na di rohani Roma hoti
parani raja do hamuna hutagalog. Tukpatas do hamotong maroha. Walau tulak. Kubere kami do songod dia harorong muna tujulo namin. Sobado jari-jari 10. Sobado ng simajujuk muna. Dang pulo rohamuna. Manopa no bahami hola jari-jari 10 do pa 10 sari simajujuk. Tibay kamu do tong mardongan hebek. Pangidua tua mata na batu ade bata. Mamita mamaso madutu akan napinasa mo na rajan emang baru. Lumobi ba diha mulai parsinabul. Tung malodo laiku mangajari nyon aka ang gimon sa ponasuton. Daktari debe na borokon na soidongannya mang boru na hinapi. Alasiko dulo no debe ko. Gajang mau muda mang boru. Dapok makan ulitungan ni keluarga. So ni madohon nami selalu na diha muna. Saya martabat aba makan uli. Dia ka ulo muna si gano pare pasu-pasan itu hata. Molotok so ni be. Gabe tulak. Dalam nami makamalahon nakamang baru di hatan na uli hatan na dingkat si pasaton nami. Panikopi ma hatan na batua dono nami asa bago do na marhalto dan agata dito nga ni Robian. Akamang baru ni narohang marsaw batu dulu nami. Pasahatan mo dong akamardongan hebeng. Horas mahami raja ni hula-hula muna na majalo. Marli pa gadda madi hamuna. Amang baru nami na mga lian. Akamang baru. Gabe tulak. Pai maso tugu hami bere. Dok baru nami otu paguni tongan ibagas. Hupa puhok kami majolo akahatan nauli. Sia sudera jani hula-hula muna. Amatta raja inatasori pada. Naong di pasahat mulai siya nasugo sa sadarion. Lumobi ma pasu-pasu ni tuwata di tongan ni Hurianay. Ala ni madono nami ma ay marjula-jula ma. Marjula-jula siyak kolak-kolak ni batu. Jula-jula na itu ma. Ibay-may tutabu-tabu. Mas bidu. Akamang baru. Hata nauli, hata pasu-pasuan. Hata si gabi-gabi, hata sora-sora. Siyak kami raja ni hula-hula muna. Amat na raja inat tasori paday. Apu hamu may martongan. So ni mapangapuan di hami. Siyak kami tu hamuna raja ni isu nami. Marga utagalong amang barulas marohamat eh. Alanima, bolonung si kopdo. Di hamuna bere nami do baru nami. Omba ulos panipuli. Siyak kami tulang marga si obing guar maon. Ulos panugu. Martongan ibagas. Asa apuan muna makapasu-pasu sa luhu na napasatami. Tu tongan ibagas. Alanima, namalo nami. Nungados rohami do raja namang baru nami. Manogu mahami di bere nami do baru nami anong nga simpul ulang paradadon. Kubay kami di ulaw lasiroa sa darion. Amang ibo tohodo ahanaw bartusi. Ulahom mama. Dapat tabay na non sa halit iturta. Tauluson alay daliat to tuluhali. Duk tauluson. Ima tuluhali da. Tusiamo na non songonon. Oke, tululiat duk tauluson. Lamang uluson langsung matapehon. Alay duk tauluson tuluhali mga liat. Tabuang matutungan. Dapat to mama. Setia sampai mati seperti Tuhan Yesus. Setia sampai mati. Apakah balasanmu untuk kasih setia?
Maulati amang parguci nami. Hita hasu. Rap doh hulu-hulu nami salhuna. Hula kay tiar nong pera ni pamurotom mata manatapa asa tau duti ulo tak jala tasipuli. Songonima tulang di hamuna zaysian pagilingom mo ima pinopanupong namin sa papusonan. Alay reza namin mangido mangili mahami ikot ulos amin do hami reza namin mahiti ulos na gazang ulos na marabo. Songonima dohonon namin reza namin mo na pigahalaan non let tulang matikim. Songonima dohonon namin. Gabe horas amang bro. Bono namin diyan na hudok. Terlumobi ba di hamu raja ni dongat tubuh namin dah hotamin di bangunon. Na hudok.